GPBI TV 11. Disclaimer. The views and opinion expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the network owners, the company, and management. Furthermore, the views and opinions of the guests, program participants, phone-in text messages read by the host, or any utterances by the guests as reaction to comments or news made by some persons do not reflect nor express the official position or views of the station owners, the host, the show, the management, and the network. Due to the social nature of broadcasting station, videos may contain contents copyrighted by another entity or person. This station's owner claims no copyright to the said content. All videos from this station were not monetized. The broadcast of this station cannot be held accountable for the copyrighted content. The broadcasters of this station is a messenger and sharer of information and strives to verify but cannot warrant the accuracy and correctness or completeness of the information in this program. The public is forewarned from making unnecessary association or imputation to the network and its owners of such views and opinion that is purely and strictly independent, separate and distinct from that of the official position and opinion of the network, the station owners, and the management. Buenas tardes, queridos vivientes de Zamboanga. Bienvenidos aquí al programa del Dateline Teleradio Afternoon Edition. Como siempre, nakikita sa inyo bago sa más reciente del mga noticias que está sucede aquí en el pueblo de Zamboanga. El Noticias en entero región, el Noticias Nacional y también el Noticias Internacional. El mga entrevistas con los personajes que de noticia y también el desde punto de vista concierne con a caliente issues que te afectan aquí en el pueblo de Zamboanga. A la 1:07 del tarde que billetes de Zamboanga, it's a rainy afternoon. Después que el efecto del typhoon Sion, itatupay ang kalatang ara na entero nación también. Aquí ka nato na este punta-punta lang pero fuerte el aguacero. ¿Qué tal ustedes? Ustedes servidor aquí de micrófono. Ronnie Guerrero po lamang tabanhuto ko ustedes esta tarde también. Hasta luego kita a las 4 por la tarde. And of course, hindi kompleto diato sa tarde si Hinoy también el mga Illuminati diato na kostao. Illuminati number 1, Noning Antonio. Ate Noning, buenas tardes katigo. Hi Ron, good afternoon. I like your hat. Oh, thank you very much. Basta talaman sila. But di chino to si tabla termino ko sa basta talaman sila. That's an alpine hat. Out? Alpine hat. Alpine hat. The German si, diba? Official hat of the Wehrmacht German Army. Ay, pure. So, bien bonito ron. Maintain lang to say. Anyway, thank you. Buenas dias, buenas tardes. Como habla si Ronnie, ulan-ulan en camino que te queden antes, bien fuerte el bandazo del ulan. So, por eso, del poco, este, taman bien frío, no? So, manjakita na gitaron kay bien frío sale afuera y como siempre con cuidado mga vivientes, sabi kita later si cosa maga cosa ta causa este aguacero ese tiempo con nato naki este ba parte pa siempre del tifón or localized thunderstorm. Bert Albert, buenas tardes contigo. Buenas tardes contigo, Ron. Ning, buenas tardes, no? Y también con los vivientes ahora, ay, bien sabroso gayod man kapeng barako este tiempo. Gracias, ganun con el kape. Si supiera to, Albert, el ulan ta cae en antes en windshield, lo mismo de un pulgade de grande. Bien grande, grande, no? Ese que yo de con todo no quiere clase de rainfall, Ron, kay el di amon techo aquel bapino kwan metal ako sa sin bien suena kasi sita tupa maka don tarumpe di techo. But anyway, yeah. Pero habla tu sabi tu Bert ese aquel kini dat mga vivientes kere-kere uwi aquel tasunal techo mientras ta dormi. Mas tadali si gana dormi. Makagana aquel ba yung aquel ba tem del mood igual dilisel post ba something like dun barrio ba kadto dun monte. Bien soft lang el patak di suyo pero kwan no bien bien fuerte el ulan ansine el bonito pero aquel ta asusta contigo que man rompe el techo aquí no bueno. Anyway, update na kita con este typhoon Siony. El Siony ahora declaró ya como severe tropical storm y puede ser el mover norte Luzon, principiando desde ayer pasé, ahora viene se kita, no? Severe tropical storm Siony has intensified further as it remains almost stationary over the Philippine Sea, with state meteorologists saying that it may intensify further as a typhoon category before making landfall. El Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, tabla que el Severe Weather Bulletin, ya larga de más temprano, that showing now packs maximum sustained winds of 95 kilometers per hour and gustiness of up to 150 kilometers per hour. It was last seen 735 kilometers east of Basco, Batanes after completing its almost stationary loop. Sisioni esperanzao el move westward y cerca na extreme northern Luzon, donde el lugar de Batanes y el Babuyan Island between Thursday evening, that's last night, and Friday morning, en Antesaga. Although latest forecast track from Pagasa shows that Shoni may move above the northern islands, Pagasa is still not ruling out a landfall scenario. Also, esa situación ahora conforme está y na frontera nacional, el na cuantos mga lugar que tupa el Shoni ese tiempo, el Palacio todavía orden para llevar el mga relief, particularmente allí na Catanduanes by air and sea, no? All kwan este emergency kwan niya mode ya, el northern Luzon, el relief goods have reached Catanduanes, the island's province badly hit during the onslaught of Super Typhoon Rory. El Malacañang, reportate ayer pa, no? Na un meeting kay Man Air ayer, el presidential spokesperson Harry Roque, reporta que tiene 35,000 familia allí na Catanduanes que afectado con el más reciente serie de typhoon, or the figure over 7,000 people are in evacuation centers, while 45,886 are seeking temporary refuge in other homes. El Social Welfare Secretary Rolando Bautista, tagaya ahora na Catanduanes parte, no? We already have 10,000 food packs there, según con Roque, for distribution katabula ahora. Bien importante el Philippine Air Force kaya amuara na frontera de Libar con este mga asistencia también ng mga lugar apektado con el tifón. So, actualmente na image siya man kita mira antes, no, este arriba amo si Shoni, no, cerca na Taipei mga bisinos, mientras tamo BL westward cerca na Hong Kong si Shoni, no. Actualmente man landfall yale na Bataan, no, antes aga and moving west. Pero este tiempo tabi siya kita con este low pressure area outside par, no. And I think entra yan na Philippine Area of Responsibility. And si mira ustedes con este bien grande redondo isa na screen este grupada del Selahel posible que da también un tropical depression na mga siguiente hora. Now el pregunta ko sa Elia Causa con este ulan aki parte na Zamboanga Peninsula este tiempo. Well, el cosa kita el cosa ya informa el Pag-asa, no, na ila website that el isolated rains and isolated rain showers and thunderstorms epektos de the localized thunderstorm mga bisinos. Yeah, mientras tanto este Noticias Nacional el sale de sorpresa con este más que el presidente ya expresa sorpresa cuando con un poll result dale mira que el Pilipinas ya nombra as one of the world's safest countries este tiempo. El presidente Rodrigo Roa Duterte ayer de noche ya habla que él es bien alegre para saber que el Pilipinas ya pone na top 50 safest countries in the entire world. Top 50 safest countries in the entire world. El findings que conducí el US-based analytics group Gallup Incorporated. De más reciente todavía mira que Filipinas taman score el 84 in the 2020 Global Law and Order Index. The country had tied with other nations such as Australia, New Zealand, Poland, and Serbia. I was surprised, as según ko Presidente, we are lumped with countries that are ideally peaceful. He said, it only shows that we have to credit the police and the military and other uniformed services of government who toiled to make this country this very peaceful. So, claro, que el fórmula de este gobierno para na paz y orden, tatrabaja para ka natin este tiempo. Yaman work. Pero ablagan kita, man-attribute kita con este because of the lockdown also. No, si yaman service dentro del periodo del este epekto también del COVID-19 naturalmente and, menor raw el gente quien anda na público lugar este tiempo. But tupaw turon, the strategy que impone el di aton gobyerno nacional with the PNP and AFP, ya tiene grande epekto kanaton. For Zamboanga City alone, no, mismo el di aton na este City Peace and Order Council, ya pa gayud man record el decrease of crimes na di aton syudad de Zamboanga earlier. Well, el este reduction rate del crime makika natin na entero reyon for that matter. Kita kasi Mira lang kita ron nakadekwal statistic del PNP ta sale nakadekwal area of responsibility. Like akin na Zamboanga City, yabaha almost 30% no del crime rate. Cuando mediante pa mas fuerte el lockdown, ya alcanza pa hasta 60 to 70%. Imagine to. So cuando ya afloja poco, ta pwede sa lima gente, bira también magasalaway na kamino, magarakamano, ta pwede también kamina. So ya abaha to 30%. Pero at least grande pa siyempre se. Well, posiblemente también por causa ko el pandemic ko. Por eso kan. Okay, siyempre impone kita el no? Impone kita el lockdown, impone kita el curfew, di ba? Y posible también por causa también que de más reciente, más fijo el esfuerzo también del police, aquí la en la ciudad de Zamboanga since 2013 hasta ahora, by 75% ya el dato este crime rate effectivity, no? Sí. Crime rate prevention effectivity. So, claro sé que buena noticias de para canato y ojalá Albert el polita que mantener, no? Esa clase de situación. Surprisingly, countries that are being named as most dangerous are the ones who are usually tagged as peaceful countries, como allí na Austria. Base na Zamboanga na City. Francia, Sí, no? Base na Zamboanga City Police Office report, no, for Zamboanga City, ya menora de 33% el crime statistics a mediante el COVID-19. Base na publication na Facebook page del alcalde Beng Climaco, as Zamboanga City is reeling from the effects of COVID-19 pandemic, the city crime volume has significantly decreased by 33%, 33.50% from January to October this year. The Zamboanga City Police Office reported during the joint City Peace and Order Council and City Anti-Drugs Abuse Council Zoom meeting last Friday that the city registered 1,155 crimes from January to May and 765 crimes from June to October, a total of 1,923, marking a decrease of 387 or 33.50%. Pero si observa to, data from June to October, kay Ron, June, takiya kita na tiempo de pandemya, ha? March pa ya entre el pandemya, pero tiene pa siyempre registra of 768 crimes committed in Zamboanga City. So not totally eradicated el krimen, but el cosa ta reporta lang el dato ng otoridad for Zamboanga City, yaman reduce el by 33%. Anyway, kaya sa Zamboanga, mantuto ka na kita con este frontera internacional. ¿Qué tal si Uncle Trump? El cara di Biden pati di Trump, do si Trump para to rin mamatangirit. Ha? Demasiado. Habla sila na boxing pa. Abe, yun lang kita, kaya ba ito retrato ni Bay? Papunta dali mira, kaya wala hindi mamatangirit si Trump per tiempo. Habla kung tigo, sinaboxing pa si Ron, naman siya na scorecards, na talya si lopside decision niya si. Hasta sila, habla sila takuntay lang el este cual, espera lang con el este campana. Por eso, gani, pero lang round 12 ka ba? Oh. Pero también yo, claro, este tiempo with 270 seats, este, según, as against, este, cuánto aquí, el Pennsylvania, gains on Trump in Pennsylvania, though, but Biden still leads in the race, no? Democrat Joe Biden is closing on the U.S. President Donald Trump in A tense vote count in Pennsylvania and Georgia, este dos estado que that are the current occupants of the White House cannot afford to lose if he is to keep alive his hope of a second term. So depende pati ahora con el Pennsylvania y con el Georgia si puede pa ba ganar si Donald Trump o hindi. Biden relentlessly piled up votes through the night and all day as counting goes on in the two states, racking up huge margins among mail-in ballots favored by the Democratic voters. As the drama unfolded across the country, the president's allies launched legal challenges and floated conspiracy theories as Trump tweeted, "Stop the count." Particularly ahora se para con el cuenta. Tight races are also going into overtime in two other states that could influence the destiny of the entire race, Nevada and Arizona. Biden so far has 253 electoral votes and the president has 213 according to the recent projection. So, conforme ta Dr. Clario Basilan, este, kwan, kung sa Sí. Latest lang contigo. Ahora tú, cheque kita kay na pero mo el número el Italia ba ya pone sila el este score, no? Oh, Tiene kami na kita kung todo nung Ya, kaso ya, kaya puntada, no? No pwede man update sa recently Ah, may pa ongoing May pa, pa. no? Basta Ongoing pa. 264 si Joe Biden, si 214 si Trump. Donald Trump is 214. Na mas takideleos ron. Primero, ya base na 6 lang, di ba? Or 7 el diferensya ahora. Ay, masyabuta man. Sa isa lang el falta di Biden Pero- actualmente. Pero dia pa este, el Sí, 264. kwan, Kasi hindi pa ta rempo ako ng El no hay pa mga Todo siya results. Colorado di Biden niya. Ha? No, di kwan se, di Trump se. Di Biden. Oh. Mucho el Colorado, pero ron, habla ito mas mucho electoral este voters, este mga blue, por eso Sí. dominado si El no hay pa mga kwan ali, ongoing pa countings el Nevada, el Pennsylvania, el North Carolina and el Georgia. So and el Alaska también, no? Ongoing pa también el reporting. So that's why si Miratu raised to 270 sa isa lang falta si Biden. Pero tamira gani kita si entate el Nevada votes mga bisinos and siguro maskin uno lang state favoring Biden, tapos na ang usapan. Oo, Pero tapos klaro na ang ya si. usapan. Alejo siya kayo, hindi ya alkansa, Pero no? el trending ara conforme esta si fuera pa como nakuntada si ara cada vez entra el voto todo Biden, Biden, Biden. Ara doon no mismo na este no hay tanto para con Trump más, no? So, todavía ka sa tempo namin, baka tiene pa esperanza si Trump, pero do lo mismo dol aba sila si fuera nakuntada sige kanato nakalkalakal te dol makase kulupiel ko. Wala pa sila kung Trump daw, just beat them goodbye. Oo. Just beat them Well, I don't goodbye. know, but he can accede defeat in a more ba sila gentlemanly manner, or he can make this election as controversial as possible. Un ambassador de Germany, ya critica gani de que explosivos de clase de situación, si como por ejemplo this election will come out unresolved, no? Que declaro el voto si quien bagat ya gana con esta eleksyon kita kondusina Estados Unidos. Kay siyempre mga ultra-rightist allí, grupo, el pico depende con de la presidente también, no? So, this is an explosive situation that can happen in the United States. And probably not after a very long while, que tiene este grande división na voto del Estados Unidos también. Anyway, na frontera nacional kita este tiempo, se pedido en la Oficina de Defensa Civil para aumentar el Calamity Fund del mga diferentes local government units. El local government units quien afectado de más reciente con este mga tipón debe coordinar con la Oficina de la Defensa Civil. Para pwede sila mantap con el dila emergency fund del the National Disaster Risk Reduction and Management Council. Budget Secretary Wendell Avisado ya anunciaste ayer, no? Si Avisado ya dar este aviso con el mga concerne local government units. Makikita ki, pwede kita toma ventaja con este, kasi kita destrozo na sektor de agrikultura, Albert, no? Local government units asking for financial assistance from the national government because their calamity funds were depleted due to the coronavirus disease 2019 pandemic. Naun press briefing que conduci junto con el presidential spokesperson na si Harry Roque Alina Catanduanes, si Avisado y habla que el gobierno nacional could not directly give cash assistance to the LGUs. Avisado said that the National Disaster Risk Reduction Management Council fund stands at 3.6 billion pesos. So, es el fondo que tiene available este tiempo. El gobierno nacional puede ser el usa con este, but it cannot be directly released to local government units. All requests must be coursed through the Office of Civil Defense because they take care of requests related to the effects of a disaster or natural calamity. So, aquel mga local government units que sinti que falta de la pondo para responder con el este destrozo que causa el Typhoon Rolly, el Quinta, que pa, depe, ahora también, sisioni también, ano sabi pa kasi si Tonying el más grave ba tamen, el queda, no, pero puede sila pili asistencia con el National Disaster Risk Reduction Management Council, no? So, you can only do that if the local government units makes a formal request, yeah. Correct. No, so debe ser siguro hasta también de punto el diferente ese gobierno local di aton si apekto mga sila. Anyway, esa situación que viviera sa Zamboanga, kina programa de este Dateline Teleradio. A la 1:27 del tarde, querido oyentes, este Albert, what's happening on the local level kada este tiempo también? Mm-hmm. Well, anyway mga bisinos, no, LD aton COVID update for Zamboanga City. And by the way, no, kontinua lang ani kita na mal tiempo mga bisinos kaya di aton na extended forecast, no. Manhimay kihimay-himay ani kita ron, no, ilarga man to todo mga informasyon pero manhimay-himay kita mga bisinos este weekend for the entire Zamboanga City, no. Posible kita el experiencia el cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms na extended forecast tali Friday 2 PM mga bisinos ulan este mga tiempo el hasta las 5 el thunderstorms también, pero tiempo de sábado el posible kita experiencia el caliente tiempo también, but liga tiempo de la o día del domingo el posible kita siempre experiencia el ulan. Now el pregunta ese va parte de la este tipon kita experiencia kita hindi, no, el tipon tali aura na norte del Luzon tali arriba mga bisinos, pero el posible ka naton afectar na domingo este LPA kita di parte na na northeast or I mean southeast of Mindanao. So planya imbonamente el di aton na maga aktibidad na siguiente dias mga bisinos usando este gani di aton aviso. Now anda kita na di aton COVID update Beno, baka tiene to ali el di aton recent update from Task Force COVID-19 taki mga bisinos el Zamboanga City Task Force COVID-19 data tracker tabla ke yaman reduce kita by 32 active case as of November 3 data, and the active case di aton is around 641 active case. El di aton recovered yasubi additional 60 recoveries with a total of 2,166 total case recoveries. El deaths di aton tiene additional 5 COVID-19 deaths registered for Zamboanga City, and total is 117 and total confirmed case di aton overall mga bisinos plus recoveries and deaths and active case tali na 2,924. Pero na data De la Department of Health, Center for Health Development, para sa mga bisinos, kaya kita region-wide additional 59 COVID cases ya pwede man register as of November 4. Now, asigun ko nila na breakdown de la Department of Health mga bisinos na 59, 54 aki, na 59, 54 el additional for Zamboanga City mga bisinos. El Zamboanga City with additional 54 active case mga bisinos, dos na Zamboanga del Norte, dos lang na Zamboanga, uno lang na Zamboanga del Sur, Isibugay, y también Isabela. So si man compare kita, 54 Zamboanga City additional, dos lang na Norte, y uno ya kada ikualan mga bisinos Zamboanga del Sur, Isabela City, and Zamboanga Sibugay. Meaning very active pa syempre el COVID-19 na Zamboanga City. Na data también del Department of Health mga bisinos, si 600 plus silang for el data di aton estaba na COVID-19 data tracker. El na regional case bulletin del Department of Health tabla que el active case del Zamboanga City talipa syempre na 738 with 2,066 case recoveries and 115 COVID-19 deaths. So es el de aton COVID update mga bisinos para este día del viernes también. De tanto, noticia anay kita sucede también ahora comprometa allí na Congreso kay ara comprometa ta precuraya o ta principal discusión concierne con ese SOGI Bill, no, aquel derecho para el mga LGBT. Pero aparece controversial daquel discusión kay el mismo bataan representante Roman ya habla que ya sa nila insultao kita tiene daw mga kongresista que hipócrito concierne con este gane propósito del SOGI Bill. Tabagan na su palabra. You keep on saying that you support us and that you love us, but you do not recognize our rights. What kind of love is that? That is hypocrisy. Esa es palabra de representante Geraldine Roman, quien ya se sale de este disgusto out as she defended the sexual orientation and gender identity and expression Equality Bill or SOGI Bill durante el mismo hearing que conducí allí en la committee, House Committee on Women and Gender Equality. Na hearing si Attorney Lindon Cana desde el Coalition of Concerned Families y alza cuántos puntos que ta cuestiona con el propósito de legislación que si Roman de Pijo ta suporta. Si Roman is the first transgender woman to be elected to the lower legislative body. Si Cana, primera, ya apunta con el out that some concepts in the bill were subjective. Ang nangyayari dito, feelings which are orientation, identity, expression, will be stronger than facts. For example, yung CR toilet. A man who feels he is a woman goes to the toilet for women. And yung basis niya, ang gender identity. There are several women there who are uncomfortable with the presence of a man who feels that he is a woman, asagon kun kana. Este resulta, no, this led Cana to ask if the rights of the heterosexual community were also considered in the proposed bill that was being studied at this point in time. We would like to raise the question, what is in the bill for the straight community? What are their rights? Do they also have feelings? Do they also have orientation and identity and expression? He asked. There is not even a mention of the straight community in the SOGI bill. Another issue that Cana raised was that the proposed measures, penalties, and fines for violators were too high, even saying that these were very discriminatory against the straight community. Fuerte también este argumento de este mismo quien opone con este SOGIE Bill. Kay kuan allí, no? So, pero el mira kita que es la danza de esta discusión allí en el mismo Congreso. Pero con ustedes va, debe va pasar con el SOGIE Bill, cosa no tiene sentido, querido viviente de Zamboanga. Bonito se discute seguro este noning, ha? Debe ba si plantar kita este comfort room? Debe men, depende women, depende No question about it, Ron. Para kumigo mas querido tiene ese para ese comfort room para del dato maga LGBT. Kaysa ito porque tiene esta servicio como discriminación. Si por example, el un miembro del LGBT entra en la CR del maga hombre, tiene pues el hombre, okay lang si tiene te entende. Tiene que ser ron, te entenderon. Tam mira mal ojos, kabar talarga pa palabra. O el mismo hombre, mientras está adentro cierto, hindi también le aquel hindi le komportable. Kay tiene so dol aquel kuan ba? Mas bueno se asya lang at separo kanila comfort room. Pero el question aquí, aumento gastos para na maga establishment del negosyo del gobyerno. Establecimiento. Oh, tiene ba sila fondo para de eso? Pero para conmigo jutay cosa lang también ese. Sabi to, Pati na lang ese question de excusado. Ese tama pala kita about SL particular lang na excusado. Derecho, así como por ejemplo, ese gane, ya muri el un LGBT. No hay cosa pa se, no hay le kung quien pamana. Naturalmente, automatically el tabla que el familia, directa familia, amo el recibir, el decir usted bienes, di ba? Na, pero, el SOGIE Bill tapi habla, si como por ejemplo, ta sila como man maridable man, por largo tiempo, el quien queda junto, debe do era tiene derecho también con este mismo propiedad de este un LGBT que deja propiedad de suyo. Y manada na Manila este mga rico, este gay persona, ha? Dueño del mga grande-grande este mga cosa paso, real property. And aparece pimidehao, este mismo el mga partner de ila, kay después de muerte, dehao sila, no hay sila cosa tarisibi. So, ese SOGIE Bill, particular, para proteger también, era el derecho de aquellos que como understanding que partner sila na vida. Naman, I don't know, no? It's a ticklish issue that needs further discussion. Y como tatigane, na prinsipyo pa lang abribo kali na Kongreso, kontrobersyal ya, no? Tableyara si representante Roman de Bataan, lugar sa di kandidato kuan di amigo di aton Montenegro, si Bataan represent si Raldi Batin na di Bataan sa sila, tabla que hipócrita daw el depensa que hace el mismo que el mga ken en contra con el SOGIE Bill. No, I don't know how you can take it. If this is up for discussion, bonito era si cuenta que uwi el sentido del pueblo de Zamboanga, si cosa el doctor de sentido concierne con ese SOGIE Bill. Well, ahora discutir allí na Kongreso. Pero no, un poco background, no, kung di aton mga vivientes baka hindi sila intende. Cosa ba si SOGIE? Cosa ba si el epekto na ordinary living del gente? Well, by the way, by definition, el SOGIE is quiere decir mga vecinos sexual orientation, gender identity and expression. Amos el SOGIE kita representa con el mga LGBT. Lesbian, gay, bisexual, LGBT, cosa sa tiron o transgender, no? Porque si ta diskuti na si sita mga bisinos kay hindi lang comfort rooms el issue ani Grande pa. Uno lang ese. Uno lang siya. Correct se kay si Si na perspective del gente, no, na komunidad di aton, baka ese lang sila ta pensa issue de comfort room lang ni si takad kidalay, no, it's not, no. Manada tamen sila mga derecho ke taman push este mga tiempo, like for example akel na living in one roof, akel ya habla el mismo Santo Papa ke taman allow. Now how about el legal rights nila into properties, si por ejemplo, no, manhunto sila pakilaya el conjugal property di ila, mga asin very technical, no, tiny bit of details mga bisinos necesita pa sa through law, no. Maybe benefits, something like that, no, social benefits, tiene ba sila, no, mga asin na klase. But anyway, para ka kumigo sa tiempo, although taman push man ese tiene kita un kongresista que ta representa el LGBT community, pero this time of the pandemic siguro maybe, although takre man nyo, ese man kayo't el disuyo role na kongreso, but this time siguro can we focus first kung este mga vital legislation que pwede man cos este palabra man push con el economy di aton on the next year. Kilaya ayuda con el mga sektor del mga ya perde trabajo. Kilaya pwede ayuda by law, I mean legislation, pieces of legislation on how to help estos mga businesses kaya man lugi durante el pandemya, boosting the economy. Ese era el target di aton este tiempo. Study on what law can be passed para ayuda con el gobyerno di aton kay akorda kita mga bisinos el epekto na ekonomiya de este pandemya hindi del este año, na siguiente año pa sa el epekto sinti kita. Yeah. Pero going back ko nakalimutan ng kwento si Noning, abeto este a pabor to que ponela este separtado excusado para con mga LGBT. Ako ng mga kwan. Na ultimura reklama tamen el mga PWD, abla mga PWD. Nauna pa kami pa sa ley mas ante kita dali accessibility ko ng mga PWD at taawra kami kasillas para del PWD may pagalan ng magamuli este tiempo. Pero actualmente ron tiene Tamira Mall. Tiene. Pero mayoría hindi pa ta cumplir. Por eso amo si tabla contigo. Mucho ley. El cuestión ali kilaya kun se implementa. Ay sige ba kun ese? No, por eso ya gane. Na cosa gane existente ya pasa ya bill, ya pasa ley ya para del PWD at hindi pa kada tapos de mira tú, ha? Implementa eso seguro. Mira tú tiene mga establishmento na gane rampa para del mga DSWD, DWD, del mga PWD. Mga PWD. No hay pasa este tiempo. No, el parking area supposed to be for PWD. Parking ng mga motor. Yung parking mga intakto. El mga motor ng mga intakto tali. Ara yan adjust pa el mga PWD ang. Mention na katyo, ng mga bangko di ato na parking area para ng mga PWD, akal mga persons with disability, taman parking el mga motorsiklo ng mga intakto. Simply kaliya ya pasaya. Leya se hindi pa se hindi masebila leya pero hindi pa kita dapat implement namin. SL challenge the implementation. Altro tamen el challenge on passing a law or bill. Like este gani, although hinay-hinay man se no, tiyan naman tamen mga ito pa aldinoning, no? El compliance del mga el compliance di aton. No. The implementation delay, no? Ara taman push gani kita kay el tabus ka lang aura el grupo del SOGI del LGBT pwede pasa el ley para somewhat tiene ba, I mean tiene assurance they are protected under the law. Yeah. SL tapidi sila. Kasi kung por ejemplo partners for life yaman sila, accepted yaman sila kay partner sila for life, they should be entitled to pamana de certain properties del este mismo partner de suyo también. Igual ba como también, no? Como se llama el man maridable, que ahorita este, como se llama cosa para que ley, el cual que donde asegura que el mujer que el recibile el este mismo bienes también. Si por ejemplo el marido, no? At aquí kan tiene reaction coming from 8029. Justo gayot se sir, yo uno del mga LGBT que tiene negocio, casa y coche. Pero tiene yung partner LGBT tamen. Sana si llega el día na quien kanamon man era man una, kanamon mismo kada también el puede deja kami el día muerte mana o el día man viene daw, no? Well, ara pa lang kasi ito last will and testament, no? There is nothing from stopping you from making your own last will and testament. Hindi, el siguro pregunta di suyo, maybe, pakilala divisional property, kay conjugal yaman niya kadal property. So, pakilala division. So, as ito, last will and testament di tuyo lang man kel. In the first place, el pregunta man kasi, alia, pakilala ito man divide kunal property. Como por ejemplo, partner ustedes, depende de negosyo, depende todo ustedes, igual ustedes se contribuye. Kasi, in the first place, pwede ba laman na conjugal property kel? Si Diila, both members del LGBT. Hindi po nila makonjugal because we have not recognized. Por eso, by passing the law, pwede man recognize ese. So, ese el punto allí. You can never call it conjugal because there is no marriage. Correct. Yeah? You can call it a partnership. So ese el mga issues que pwede solve el SOGIE bill. Si por ejemplo, pasase. Anyway, hello, good afternoon. El Dateline de among paborito. Thank you very much, From 8230. Thank you very much. O, hala, gusto tayo ko sa kamatang kwento ki nga programa tamen direct Dateline Teleradio. Kay sabi turon, tamang kwento sa SM mga issues este tiempo kay I think, no, el mga bibientes di aton are more ablagan kita more matured ya in discussing this type of issues kasi antes gayo dol ko anse dol ko sa kasi dol tabugat ese mong kwento to acerca de ese sabi lang gani dito yung mayores que kwanto para hindi kito diretso tipo to kusa-kusa insulto ya tagulpe pa rin si Belong Bata. Palabra pa lang ese, tabuya kasi na komunidad, tentaya contigo, pero this time, taliya sila on legislation process sa mga bisinos, taliya lang el pro el. Kay manada miyembro del di aton political arena is somewhat resistant con este idea. No, por eso hindi kayo sepa. Una cosa que el RSRO kayo, si pwede man pasar sa SOGIE bill, ese ang mga actos de discriminación, como por ejemplo, como por ejemplo, na trabajo up to for promotion, pero kay este third sex to or este homosexual to, él habla contigo, ay, no puedo quedar presidente de compañía, kay hindi to derecho, kay hindi to hombre de verasan. Pero habla contigo ron ese tiempo tiene kita mga eksperyensya tamira kita mga kompanya, no, be it private or government, mas kiri sila man hire aura kel este miembro del LGBT, especialmente de aton mga gays kay bien innovatibo ron, mucho at mga buena ideya, aktibo na mga programa ron. El cosa yo ya puedo observar. Bien conocido man tamen si el LGBT community, bien creative. Pero so, el cosa kita, they see both worlds. El cosa kita puede observar ron, in fairness, in a random ablagani kita random workplace, pero tuminakenta man stand out sila. Kay como ta ablagan ito, creative, talent, tali, bien trabahador, no? Masipag ba? No? Sila stay. But we are not saying sila lang. Sila el majority taman stand out gayon kay because of this character kay tiene sila. Hindi si kaya decir kay talya sila kay ansina sila. Talya sila because of what LLD ila character. They work well and they work ablagan kita LLD ila performance ba na trabaho. Dato mga LGBT especialmente mucho yung mga barkada mga sila gays, no? Grabe sila si pensa sila Bert maga ideya, no? Akel kon ba akel ito mismo espanta to si por ejemplo ay man execute sila con este cosa sila tapla niya. Akel ba sila pulido la sida, bonito la sida. Sabi to, el otro pa si implicación de SOGIE bill, ha? Implicación de ese también con el manera, el tratamiento con aquellos que identificado que homosexual na mismo militar di aton. Ha? Outras mga naciones como na Estados Unidos ahora no podemos ahora tener discrimination. ¿Ah? De declarar sila que makin te homosexual tú, puede tú siempre quedaste na militar, no? Pero aquí ka nato na Pilipinas dole hindi pa si ben claro. Hindi pa si claro, tayo pa siyempre. Dolo mismo tamang kuso pa el pensamiento del gente, si como por ejemplo con un coronel que sabe de secreto sabe de que es homosexual, de up promotion para que el comandante como por ejemplo del militar de aton, no? So that is still that it can be an issue also affecting our Pero, military. Abierto ya el militar, even the academies, no? PMA, PNPA. Niya si proklamasyonal daton AFP. Si Chen niya, they accept applicants, mga members del LGBT. Chen gani miyembro del Philippine Coast Guard bien bien ablagan kita bien blando kayo ele hombre bien blando kat ele talina eh pero ini uniform le na Philippine Marines pero although reservist lang pero aktibo le ha but kung kayo din na mga guesting di aton with the recruitments del academy PMA PNPA they acknowledge no kasi it is not about el gender di to you. It is about your capacity and capability. No ay se exemptions na mga training, no? So si very extensive el training physically ablagan kita bien extensive gayod no ay sa excuse eto member del LGBT si cosa pasa el mga hombre y mujer pasa tamen niya. So kwan gani si no el discrimination actualmente is thing of the past yaron in terms of na mga government kwan government programs or government maga kwan maybe recruitments on the armed forces and other jobs ng gobyerno. Discrimination na gender is kwan niya se. Hindi ya sa issue, non-issue ya se. Yeah. But anyway, if they were up for discussion, kung sa maskin araw maskin araw ron, tiyan kita kuno si mga general ya. Actually, actualmente, kuno si kita. Kusamaan, kanta pa yo. Hindi ko kita mention ang nombre. Hindi, yung mga kwento pa rin, obvious. Sabi sila, Bird. Ito kayo, diba? Bien sikat kat sila, kontrobersyal. Ang gani si, no? El punto ali is not el cosa, el di ila, el cosa sila. But el cosa sila ta pwede ase. Pero mira tu, mas kinasinale pero bien tiene miedo. Por eso, el punto natin, it is not about cosa el gente. Bien alto el confianza con él del presidente. Por eso gani hindi se issue ahora na cosa el background del gente o cosa ele, sino el cosa ele ta pwede ase na komunidad. Ansina se mga bisinos. No, anyway, ito biyete na Zamboanga, kumutala ka na kita, abierto mga text and diaton para tahanon siya kasi Timora chene manada si man come out bigla no. Actualmente manada ya. Kabaya. Kasi ba kita tasanggan? Si kiri kita man sabi, man daya sabi. Kay at the end of the day, definitely el dito pamilya suporta contigo, el público, di ba? Correct. Mi pregunta con ustedes dos ara, pregunta kita. No kumigo pregunta, baka man come out yo. Hindi. Bumaansina. Pregunta lang yun si a favor ustedes el same-sex marriage. Ay, si dol alangan, donde pa yun. Kami rin yun, dol ese man difícil un poco. Dol difícil kita ko na sa Bamanyes or no. Hindi to se basta para kontesta dayon. Hindi se pa fácil-fácil po de kontesta. Di, ani kita ko na datong legislator para si kere sila se pasa si o hindi. Entre el mga LGBT mismo, dividido sila kung nasa issue. Anyway, my opinion to that issue actualmente won't matter. Kung mga kongresista sila man sa DCD. Pero straight to the point ba ito pregunta, el cosa lang yung pa contesta ali, tormento se contesta. Hindi se basta-basta. Hindi se de fácil-fácil contesta. Kay si, kung nangyera kita, sige, pero siyempre kaya sabi to porque, el gente kasi este tiempo, no, although admitted din na community, accepted kasi, no, LGBT. Pero once naman kwento to in favor to this group, siya ng mga gente, akil mga close-minded, mal pensamiento na yun contigo ning, otro na yun pensa contigo. Mientras si contra tamen tu, el otro grupo tamen, contra tamen contigo. Sabi to ese tiempo, Berto, también hindi pa kita preparo para con ese asunto. Maybe, na otro generasyon, Baka ay Pero, panyas eh. maski accept sa ini. Maski Pero hindi gani hindi pa. Maski hindi gani ele. Hindi kita reaksyon din Sige to. kita men ha. Kita lagi from 6250 and kaya tanong punto na. Sir, what is the difference between a gay and lesbian to a normal man and woman? None. So why treat them separately? Are we not all the same? We only have one constitution, period. So, kaya decir un reglamento lang kita tiene na internasyon, ese debe, y el mismo constitution de aton debe ta proteger ka naton todo. El derecho de cada cual individual, irregardless of what your orientation is. So, why do we have to pass, maybe tabale, why do we have to pass a SOGIE bill? Correct, actualmente demokrasya kita and somewhat we agree con el disuyo komento, but I tell you, no, it is more than that, no, hindi lang el cosa kita sabi ang mulangkel, no, no sabi kita cosa gat sila, I mean we cannot really answer that kasi no ay kita na di ila posisyon. No, so it's more than that, no, akal na cosa kita pensa amulang kay hindi siya ansina. Cosa ba el mismo LGBT ta sinti que como acto de discriminación debe ser hacer de pijo y debe ser amo parte de discusión. Pero Ron, no, birayo otra vez. Kasi no? Palabra de discrimination again, birayo, thing of the past kasi. El cosa ahora taman push, el kongresista, este gani SOGIE bill, kasi they want to be legally protected under the law, no? Legally protected in a way na hindi lang na kasi el na discrimination, sila protected sila, but there are some things pa, no, na necesita kanila protehe mga bisinos under the law. So por eso necesita pa sa kunel SOGIE and ese gani el ablagani kita kwan pa tormento DCDL di aton maga kwan maga legislador. Tormenta pa kun este pasa, no? Si para el bien man sa del un prohimo, dali kita kanila el chance. Dali kita kanila so, oportunidad. A favor to. Ha? A favor to kun este pasada. Tanda yo pabor kay tiene maga cosa ta kontene na propuesto bill na ley, no. Aquel ay beneficia también este de aton maga LGBT ron. Yo a pabor yo on issues o se de división del propiedad siguro, no. Kasi como por ejemplo, man partner del dos personas por largo tiempo debe aceptado man sila como te man maridable sila, entonces siguro te tan derecho, pero cosa, mi punto lang el creo habla, cosa, what is stopping a person from making his last will and testament para asegurar que el de su partner, el que recibe de su mana, diba? You can always ask a lawyer to do that. So, there's no difference. So, background ha, este gale version di Congressman Roman, sponsored by Congressman Bagao and Tom Villarin, no, House of Representatives. Ya pasaya gale sa na third and final reading last 2017. But cuando llega na Senate, yamuriste LD ila kuan, LD ila bill. Now, yaman refile the 18th Congress este tiempo. So, no hay problema na Kongreso, na Senado gali el problema ahora. Así que está claro, aquel tiempo ya pasa sa na third and final reading del este otro este Congreso, que todo ya está correcto el tiempo también na elección y todo necesita el voto del este LGBT community. So taabla to kuan kel, a political, it becomes a political issue. Whether you like it or not, even in the States, it is a political issue. Correct. So por eso antes todo, ay naku, necesita el voto del LGBT. Por eso po, makininde pa kayo takre el voto a favor con ese para recibir el voto del LGBT. Na ese tiene ser razón también porque acá na third and final kuan ara que este tiempo tiene más largo tiempo para discutir con ese, seguro necesita se estudiar buenamente, ¿no? So anyway, continúa kita en el programa de la Dateline Teleradio. Mira ahora con la situación, esa elección en Estados Unidos y esa situación donde hindi pa claro hasta este tiempo y ta continúa Man question na si Trump con el eleksyon, el resulta de la elección, el German minister kadale warning que esta daw un very explosive situation que está en Estados Unidos. Na Berlin, Germany, el German Defense Minister Annegret Kramp-Karrenbauer ayer ya dale warning con el Estados Unidos que that it was facing a very explosive situation and a possible systemic crisis after President Donald Trump prematurely declared election victory. Okay, di pa lang ha, klaro ya te takriya crisis, de pa kane el official deklarasyon si Trump ya habla que él ganaw, no? Following Trump's remarks that he will go to the Supreme Court to stop ballots from being tallied, Kramp-Karrenbauer told public broadcaster ZDF, "This election has not been decided, votes are still being counted." She said Trump could create a constitutional crisis in the United States, calling such a scenario something that must deeply concern us. El efecto de ese si un bien influencial nación tiene crisis, afectado también en otras mga naciones, conforme está, que ta depende con los Estados Unidos para el defensa de ila, no? Germany, for one, depends on the United States for its defense, since it is very near the Russian border, no? So, siya gani uno con no? The minister, who is also head of Chancellor Angela Merkel's Christian Democratic Union Party, said it appeared the battle over legitimacy of the result, however, it turns out, has begun. She admitted that the German-US relationship had faced a tough test in the past 4 years, with fierce Trump criticism of Berlin over trade and military spending. So, tabi siya que buenamente el entero mundo con la situación allí también, Estados Unidos, kay grande el efecto te más que kita aquí na Pilipinas, tabi siya con la situación kay hasta mismo el defense treaty de aton en cuestión también, no? Si quién va a quedar el presidente del Estados Unidos, no? So, anyway, te querido enviar de Zamboanga, sabi ta si kwanta aquí. Cosa pa situación di ato tamen kita sucede este tiempo aquí Sí. na Pueblo de Zamboanga. Actualmente, la latest, no, update mga bisinos, el grupo de la mga soldado estaba ng US Special Operations Task Force or JSOTOP, no, del di ato na Estados Unidos, junto con el alcalde Ben Climaco ya inspeksyon con el mga tents donated by the US government last October 22. The isolation tents are now established at the port area and outside the Ateneo de Zamboanga University Lantaka COVID-19 o COVID isolation facility to help solve overcrowding amid el COVID-19 pandemic. Also joining the inspection team or inspection were the City Tourism Officer Sarita Sebastian and representative from City Health Office. The US government through el US Special Operations Task Force donated 4 isolation tents in addition to the tons of personal protective equipments or PPEs and medical supplies and equipment the past months as part of the support to the government's COVID-19 response. So este mga tents, mga bisino sa mga grande tent como este gane yamira at amira ustedes na kuan na tent el uno del mga uno lang del mga asistensya del USA o del United States Special Operations Task Force donde este noticia en Chabacano para poder entender kita texto na por eso gani, no, continua lang kita mga bisinos. Este mga tents se dona el mismo Estados Unidos como taas este para o tapon este para man address con el overcrowding or ablagani kita el spike del COVID cases na ciudad de Zamboanga. Posiblemente este mga grande tents el queda o sirve como isolation facility también na futuro. Although también gani kita open se pero baka tiene pa se mga manufacturing Fabricate el gobierno local kila con este hace do la cubicle. Ese gray. Ansina klase grande, no? 4 bilog siya dale el United States Special Operations Task Force mga bisinos. Actualmente, fuera de ese, el United States Special Operations Task Force yaman donate miles mga PPEs siya, no, na gobyerno lokal from Davao, Tabula también sila kina Zamboanga City and sila tan kamili dol every month yan sila supplies tadale na gobyerno lokal mga bisinos and personalmente taman na kwanste taman tadale con este con el alcalde Ben Climaco. Okay, anyway, sa taman natin kung nagkinakita man text naton si 8029. Sir, pwede ba kita bira otra vez el cuento por casa con este mga konsehales diaton? Kay tiene daw un konsehal quien no quiere gayot aprobar con el budget para ayudar con el mga Zamboangueños. Well, debe te usted mismo, kuan con el mga barangay kapitan diaton también, el mismo barangay kapitan debe ang pressure con el mismo konseho diaton. Kay si el mismo barangay taman pressure con mga konsehales para soportar con el budget que te propone conforme está, entonces siguro postao el konsehales se soporta con el budget kay quiere sila el dilaboto ta sa ng mga barangay, no? So debe era también el mga barangay diaton tamo en este tiempo. Anyway, kote Matusele kay Associate del Otto. Mga gentlemen, we are the only Christian country in the Far East. It is prohibited by God that the same sex will live as husband and wife. Why do we transgress the law and command of God because of our tradition? Well, that is your opinion, and that is well respected because we are definitely a Catholic country. And in democratic government, todo klase mga opinion el abierto kita mga bisinos, especialmente aquí na programa del Dateline Teleradyo. Mientras tanto, going back for local news mga bisinos ha, uhi ustedes en buenamente mga bisinos. Bien manada pa siempre tapurpia este tiempo acerca el protocols del COVID-19 o protocols del local interagency task force donde taman mandate ha, tamanda ka naton usa el face mask y face shields na mga lugar que ya declara más temprano el gobierno local. Este mga tiempo na report de la di aton gobierno local el autoridad yaman intensifica también el implementación del COVID-19 guidelines and protocols bajo na provision del Executive Order 607-2020 donde más reciente na diila dos dia operasyon del Nobyembre 4 y 5 y pecha sa iskita mga bisinos el Zamboanga City Police Office yaman record el total de 1,098 violador. Of the total number, 159 aquí el hindi ta sige con el social and physical distancing. Antes ning obserba kita alto el número del mga kung ken ta pwede aresta hindi ta usa el face mask and improper use of face mask. Uhi kita ha, two things kel. Takuhi syempre mga bisino sa otoridad di aton si ustedes na may face mask y si mali el uso del face mask. Tiene ali tapaw el boca afuera el nariz. Tiene también ali tapaw el nariz afuera el boca. Tiene también el face mask sa kilang abajo del sakbang di aton. So takuhi también sa el otoridad di aton. Bueno kayo may face mask na os tapunin, no? Tiene nakabesa gani de kel dia kel mga jóvenes. Nakabesa po el face mask. Este acuerdo na riba ta kita frente arriba. Por eso gani, no? So mas alto aura el kung kenta perikuhi hindi ta obserba el physical and social distancing. Akorda kita mga bisinos, si tali kita na kamino, ya habla el gobierno kalde mas temprano, si nakamino kita okay lang no ay face shield. Pero baka ustedes ta kami na ali pilit gayon nako. Huli ka pa rin. Huli ka pero di kulong. Sabi tabla gani sila ning 500 pesos eh. Ha? Kilaya Berg, huli ka pero di kulong. Huli ka pero di kulong. Penalty lang. Penalty lang, 500 peso. And tabla mga bisinos na 159 no social and physical distancing, 107 aki uhi mga hobenes ha, curfew violations. Kaya rebel di aton curfew araning? Alas 10. Alas 10 hasta alas 5. Si. Alas 4. Kaya kita reaction kita sa Alas 4 ha. Alas 4. Alas 4. So, curfew di aton 10 to 4 a.m. So, meaning, 107 curfew violators in just 2 days. Ben manada gayod ta viola syempre kung curfew. Now, 102 violators non-wearing of face mask. So, tsene syempre gente, taanda na publiko lugar, hindi ta usa el face mask. 29 unauthorized motorcycle back riding. Now, kasi kita klaro el back riding ron ha. Porque takbuhi ang otoridad. Yan alaw lang el back riding kanaton actualmente national mandate kay antes bawal angkas man no na kwan si to el barrier. Now ara kita el barrier yan alaw el angkas provided miembro del pamilya dito junto ustedes na casa el angkas. Ara si ustedes yaman angkas amigo amiga ya pasa na checkpoint ya scrutina el otoridad di aton kay hindi gali ustedes takeda na un casa huli ka pero di kulong. Wala vamos por otros. El datong reglamento ba kel na tricycle ke uno lang pasahero at ara ta sige pa ba kel? Si. Actualmente ta sige kel ron. Sige pa. Pero hindi, klaro. Hindi, bali el palabra usa to. Hindi ta sige, ta implementa. Ta implementa. Necesita sige el mga motorcycle drivers. Makin ke dos personas te decían da manchangue. Debe ser parte de tricycle embarca pa suggestion. Sige. Pero si Bajaj le munta ke mga modernized tricycle pwede. Akel to, di ba suggestion si dos ustedes munta akel Bajaj type. Modernized kaya na Bajaj type o Piaggio type, dos persona. Kaya tapon niya sila division na medyo ning no na passenger seat na atras. Mas ancho Elbert kumpara ko nila este mga traditional tricycle. Kaya ano mo Bajaj type kaya pa ka division na kinsina o. Ang requirement. Amo kaya requirement. Eh. Na tricycle naman to pwede po ni kay un puerta lang man sila ta entra. Karon nila pasa. Ala tricycle na driver seat. Taman imagine nga kita kilaya nga si po na division kila. No, abla pa maga kapeste maga talama Bert el lawa ara experience ka mo tapone ka mo antes ka na mo na posporo gani imbarka to na makina Bajaj gani ha tak bing caliente pal sol kene pa tu maskara kene pa tu te face shield kene pa tu kel plastic na costo anzina de pa tu pal sola kel puerte gayot do lo mismo tu kada te da kuan cosa pase solar dryer to. Kontin mo kita solar dryer ron ke merto imagine to solar dryer. Oh, el sale tu na Bajaj. Hindi. El sale tu na Bajaj do lo mismo do prunzet tu. Hindi, el pwede ta compara li solar dryer. Well ventilated gan el Bajaj. O kwan le bird na orno lang. Hindi, bubunito gani el ventilation del Bajaj porque mo caliente. Hindi, si kene pa to del plastic ang sina. Tapone sila puerta. Después tiene de mga Bajaj, tiene pat cortina. Cortina. Tiene pat cortina original tapone, na makaliente ngayon. Kumpra lang to kel portable electric pan. Bueno, caliente para muri el virus. Are ito no, antes de ese, continue lang kita mga business na mga violators sa kay. Kaya kita el teleradyo taki mga bisinos, himay-himay kita, taman himay-himay kami para ustedes aware con el mga protocols del gobyerno lokal. 514 de con todo grande número del mga violators non-wearing of face shield. Ning, 514. Ara, bira kita otra vez. Onde ba necesita usa face shield? Mga bisinos, andani kita per definition face shield, hindi eye shield. Okay, klaro ha? Pero, si ta kami na ustedes na kamino, hindi not necessarily, hindi mandatory el uso del face shield. Not mandatory, pero pwede ustedes usa. Pero hindi mandatory. Si anda ustedes ng mga Mga establecimiento privado o publiko ese mandatory ese. Ah, basta yun, may problema kaya order. Yan order yayo te un cajón de face shield. Un cajón de face shield. In fairness kun Ronnie ha, alito pa de mira el ejemplo kun Ronnie, kilaya de kwan gayon, taman comply na. Kay 3 días kadlay man struggle para sige lang gayod kun el kwan. Kun el mira to kaya usala ayer face shield. No, bre contigo. De caro Kilbert. Bien. De barato. Otro, onde lang mga face shield inyo? Ha? Ete oh, face shield man este. Ete si Albert oh. O chino yung face mask? Ha? Ote, bueno, tiene que tener reacción, ha? Pregunta contigo, ¿por qué tú de sombrero con face shield pa? Tiene que reacción por caso con mga concejales de atón. Kaya también, oh. Sige, sige, ve. Dita el rabia del gente con los concejales, ya. Sir, gente kametente de porque hasta ahora gente pata se pasa con el budget pa de mga pobre. Baka tiene pa sila cosa el core o baka tiene pa sila cosa ta espera. And you know what? Si hace man sila ipit con el budget del mga pobre vivientes de Zamboanga City, asegurado esos mga konsehal aquel el man kontra o taman kontra na budget del mga pobre ay asegurado sos na lata sos na año 2022 eleksyon. Na ustedes se tabla. Ustedes man tabuta. Correct. Primera cosa, sila you have the kind of government that you deserve and voted for. So, si ustedes mismos votan con eso, entonces pregúntate de Sara, ¿de sirve ba sila el voto que dale ustedes más antes? ¿De sirve ba que le compra con ustedes voto? No? So, debe ser contestar. Kwanse, after all, mga bisinos, el Kenta DCD, hindi el Dateline Teleradyo. Hindi si Ronnie Liedo, hindi si Noning Antonio, hindi si Albert Luna. Hindi el publiko. Sino ustedes quien tabota? I mean, ako sa tutanmin, el na eleksyon. Sí, sí. I think tabla tu el ken ay buta con el budget. Pero definitely, correct to Bert. Cuántos eleksyon niya pasa, mambiyewe lang kita. Bira-bira lang si pirme asunto kada vez tiene eleksyon. Iskuwi bonamente ha. Iskuwi ayot aquel. Por eso no, na di aton na kuan ron, kosa ba sa talama o del aquel del PPCRV na kosa ba kita talama sila ning educate voters education. Parte si pirmi tabla mga bisinos, hindi porket yan selfie lang ustedes junto, na okay agad le kon pagkakonsehal. Hindi porket gwapo lang ele, konsehal gana yali. Hindi ang sino mga vecinos. Vamos por otros. En Estados Unidos ahora, elección está se da por medio de mail ya. ¿No? Que quiere decir más que na mail tapos sila envía el de la voto si kung quién sila quiere votar. No necesita más sila anda na polling center. Posible ba siya también así que na Pilipinas durante la elección año que viene, la siguiente elección que viene, kay considerando por caso ko este pandémico, uso ya ba siya ara mail lang el de decisión del voto de aton. Ese pregunta lang di aton. Anyway, bira lang otra vez con aquel palabra de mio Ron, no? Like, yamang kwento man to konsyal, continua lang kita, no? At the end of the day, kita se ta decidi. Por eso again, no, parte del voters education di aton, hindi kel porque ya dali lang con ustedes 500 pesos, ya dali con ustedes un plastic de arroz, gana ya dayon o botayo ustedes dayon. Por eso, propio para kanaton, investiga, conoce kung ang mga kandidato kung ken kita el bota, no? De ustedes el derecho bota, pero no también siguro mga vecinos vende con el voto por causa lang kay ustedes ya recibí ese mga cosa-cosa sila tadali con ustedes. Ahora kung prometa valiente ustedes habla, ay, latakos na selección. Pero tiempo de la elección, así lang bitay adelante con ustedes el 500 pesos, también de tener voto. ¿Quién es el culpable? You deserve the kind of government that you vote for. No? So if you let your votes be bought, entonces that is what you deserve. The kind of leaders that abandon you, como esta cosa está sucediendo ahora en el Consejo Local. Anyway, el presidente Duterte ya nombra ya con los oficiales con quien él el man dismiss por el actos de corrupción. A las 2:25 de la tarde que viviera Zamboanga, mira que otra vez con aquella noticia que anunció que tarde más temprano, el presidente Rodrigo Roa Duterte, ya nombra ya con el mga oficiales quien tabele el quitarena puesto por el corrupción. El presidente Rodrigo Duterte anoche ya nombra ya con el mga nombre de este mga miembros del customs, oficiales y personajes who have either been dismissed or suspended as part of what the chief executive has characterized as an effort to purge the entire government of corruption. El gobierno ta intensifica ahora el campaña contra la corrupción na mismo rango de ila, donde el presidente Duterte designa con Justice Secretario Menardo Guevara para quien encabeza con el Mega Task Force para mirar que gane alegaciones de gasto na mismo burocracia. Na palabra del presidente, now allow me a few minutes to do what I have promised to people that every meeting here in our talks with the public. I will read the persons who are now under quasi-judicial or judicial scrutiny. President Duterte said partially in Filipino during his weekly televised address. The chief executive named 21 Bureau of Customs officials, Albert Takia, Bureau of Customs officials and personnel who have either been dismissed, suspended, or under probe or investigation at the Office of the Ombudsman. Here is a full list of BOC employees dismissed from service according to Duterte. Lumontod si Macabando for grave misconduct, fired by the Ombudsman. Engineer Ramon Hernandez, gross neglect of duty, grave misconduct, dismissed by the Ombudsman. Raymond Cabigon, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service, and dismissed by the Ombudsman. Hil Senen E. Gamil, gross misconduct of duty, grave misconduct, dishonesty, dismissed from service. Vincent Butch Gamboa, grave misconduct, dismissed by the Ombudsman. Attorney Liceo Martinez, gross misconduct, gross neglect of duty, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, fired by the Ombudsman. Filomeno Salazar, gross neglect of duty, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, dismissed by the Ombudsman. Vicente Torres, gross neglect of duty, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, dismissed by the Ombudsman. Renly Tinyana, grave misconduct, conduct grossly prejudicial to the service, also fired by the Ombudsman. J.B. Raul Cometa, gross misconduct of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service, fired or being investigated by the Ombudsman. Agnes Pabian, Bureau of Customs, with a firm decision from Finance Department, dishonesty, dismissed from service. Alan Pagkalinawan, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service. The decision by Customs was affirmed by the Secretary of Finance. Ramon Aguilan, grave misconduct at the Bureau of Customs, dismissed from service. Ese el mga nombre. Pero todo man Ara tu. Ese mga mention na to ko sa opisina sila, ayon siya. Todo te del Bureau of Customs. Ara tu, yan catch di mi attention na si Attorney Liceo Martinez. Di ba sa kel antes ki collector de aton? Akel si kuan ya de la Rose. Oh, Liceo Martinez. Ya silbi ki kanaton, di ba? Ya perdel wing ban, kuanto wing ban mga aros. Elia. Akel perdel asukar? No, aros. Kabar ya discovery kel na un warehouse na tatuan or si Juan Bakel? Akel ablalen no sabi na yan operate sila da ulit. Oh, largo pa kayo Ara tilista. ko sa kel ya nombra ko nila kay Ya kita kayo nila na servisyo ya. Oh, ya. Sa Wala ese. mo ese. Ele. Martinez. Na, meta tanto. El Seron, oh. O talya ron o. Oh, Ahora tayo. tú mira con el este de blanco. Makahuya ka tayo ese ha. Oh, talyo. Makahuya kaya na nombra el mismo presidente ya kita kayo na puesto. Mientras tanto, el siguiente individual have either been dismissed or are still being investigated according to Duterte. Taki, nombra kita ha. Aristotle Tumala, grave misconduct. Jennifer Lagmay, grave misconduct investigated by the Bureau of Customs, then the Ombudsman. Tomas Alcid, grave misconduct, Ombudsman. Fahad Al-Rashid Tomas Luqman, Alcid. serious dishonesty, falsification of documents, either pending at the Civil Service Commission or already dismissed. Dante Banieva, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service. Dolores Domingo, investigated by the Ombudsman. Meanwhile, these two officials, the president said, are facing charges at the Customs Bureau. Maria Rosario Acosta, neglect of duty, still with the adjudicating body at the Bureau of Customs. Noel Carandang, dol familiar man te nombre. Noel Carandang, gross neglect of duty with Bureau of Customs. Si Duterte ya nombra también dos PhilHealth officials who are on preventive suspension for grave misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Both officials are also being investigated by the Office of the Ombudsman. He said they are Jovita Aragona and Calixto Gabuya Jr. Preventive suspension is meant to keep an official under investigation from interfering with that probe. We can expect shortly the decision of these cases, the chief executive promised. So, claro usted que de pijo te ara ta por atención el gobierno nacional de aton, pero el mga te high ticket te nombre de pamanaki. El mga alto at opisyales aquí no ipaman gayot. Di ba el recomendación del Congreso sinila mga miyembro del kabinete que debe Si man background kita ron no actualmente el uno naman kita conoce allá si Sir Martinez antes na Customs Port of Zamboanga City. Sí. Cosa año pase el caso de Suyo. Actualmente el caso que le principia el history que el aquí este que el si Sir Martinez este que na video tamira usa des mga bisinos. El que el Port of Kasi basta alam mo kanila ning Port Collector, Port no? Collector, oh. De la Port of Zamboanga Bureau of Customs. Aquel sa tiempo, yakui el miembros del militar con el cuantos mga aros na wing aros ron. Aros, oh. Na wing banle. Then talya sina custodia del customs, then bigla ya perde el mga wing ban. Then ya habla le no sabe el leonde. Then cuantos ora yaman operate sila kay ya pada daw leman locate kun el mga kwan, kun el mga aros, then yaliga sina atensyon del mismo customs commissioner and siguro amo ya el history del caso di Suyo. Then aura gani cosa que el caso de Ron dismissal ya na serbisyo. Ya kita kanila na serbisyo ya. Kanila na serbisyo ya. Kaya decision ya sa los ombudsman. So el punto de aton ya tarda pa el proceso antes ya tiene desisyon. 2018 sucede. Kita man kamali 2018 pa. 2018. So after 2 years. Años, entonces. So mira kita siguro este naman na PhilHealth tamira kita ojalá no el esperanza de aton el tiene caso también el sapat también sila na serbisyo. El PhilHealth daw ara ne ma PhilHealth sino PhilHurt. Ha? PhilHurt. PhilHurt. Kay ta kusa. Uy, tiene largaan palabra el este Red Cross ara pati este mismo Malacañang ha kay ay ba daw kay este karaisen daw el Red Cross el presidente ya kontratatan ko niya si Richard Gordon. Karaisen daw el Red Cross? Ya sale na boca del presidente do este lo mismo karaisen el Red Cross. Patay. Ya kontata ko niya también si Richard Gordon. Kasi si Dick Gordon. Sabi kita sa Gundrato, akin ang kandidato. Benta tanto, text ane kita. Kaya manada kita mga text kita entra o. Good PM! Dale ka namon daw sir, ang mga nombre de sa mga konsehales kay hindi ta aproba ko ng budget. Habla na ron. Para sabi kami kung kien kami no debe botar durante ang eleksyon. Oh, from 7842 siya, 7842. Oh. Hindi ba klaro? Klaro, akal talaba sila di la cuerpo di conscience black. Kaya decir black di la conscience. BLAC, conscience direkte mga konsehales. Oh. Oh, base na lista yale si Ronnie dos estaba de Zamboanga after Martinez yan mention si Ceron name tamen di May. Sino ba, Salazar? Amoy technical customs officer Salazar. Si tal yale tanto. Tala ba yung lista? Akel si Kwan. Kasi yung Pelian pati si Martinez. Kwan, oh, sila si dos. Sila dos. Si, Butan no? Cuerpo sila. Kwan si, parang division chief si, ayan, na customs. Ele kailalya ase reventa, el Kwan, niya reklama. Pati ko nila yaman file kaso? I don't know, siya mention na pa si Ronnie. Doon naman yung uwi. Name Salazar. Kanya, ito kwan yan nombra. Luwa to check ya. Para si Taklaro. Oh, man double check to. Mientras sa check ya to, ale ane kami otro este mensahe. Oo, tablagan si Texter Ning 6250. Sige. Sir, the only reason why we have bad politicians because many good voters don't vote. Na, por eso, well, esa tabla man, go out and register. Oh, you don't exercise your rights, you don't have the right to complain if you have bad decisions in government. Huh? So, siya gani. Importante kita, sabi kita kung sa datong derecho. Ha? Si como por ejemplo kita ahora, conforme sa tiene kita derecho para demanda ko sa mga konsehales, kaya bota man kita kanila, you demand from them to do their job. Ha? Hindi silang pasa for conscience black, black si por ejemplo, tiene man good voters kaya hindi ta vota, siguro para pwede tamen ayuda maski pakila, si no ito registra, hindi to votante, mande lang intende ko na dito yung prohimo, tamira to akil nesesita dito yung advice, sabla, cosa el bueno pati hindi, di ba? At sina lang, asya lang kuhit ko na dato, kabla, este, disidigat embonamente ha, este kita iskuy mga politiko ke pwede sirbi ko na dato ciudad embonamente. No lang tayo kita diha, si habla contigo, ay kunete yung botaw, kay dahil takmigo 1 kilo arroz or 500, ay diha lang tamin to, asya saway, di ba? Oh, iyo, tasyo saway ron, kwanto ko medali? 500. 500 lang ngayon. At least sa saway. Habla, 500 Ben Simberguenza. 500 lang ngayon. 500 lang ngayon. Bira kita ulit niya. Devolve eh. Ay, nako. Por eso gane, pero tiene en otro provincia, más caro daw. Ay, ya, tiene conmigo, ya, habla de que el día. El presyo alya 3,000. Layo contigo ron, mucho yung mga puno sa mga borders ron. Basta legal election ron, ara to. Basta legal election ron, tabolbe si sila na di lang magka-probinsya. Hable, porque ustedes tabolbe pa. Gasto lang ustedes pasahe, hable sir. Ang pasahe na mo sir, 500 back and forth, pero makuha na mo 2,500. O ganansya pa. No. Así que, aquel tablet pregunta to, Filomeno Salazar. Petrole? Ama ese? Neglect of duty. I don't know, check ya kita. Cosa le antes? Conduct prejudicial to the best interest of the service, dismissed by the ombudsman. Cosa le antes? Huh? Gross misconduct ya gani. Gross neglect of duty. Cosa le antes position ba? Huh? No, i-mention ako sa posisyon di Suyo. Okay, aki, District Commander le del Juan, del un division del Customs, pero no i-mention na alya, no? Si Cosale. Adult, ataki, amoy ever? Filomeno Salazar, antes Custom Police... Customs Police District Commander. Elia, dos sila. Oo. So, el Kenya acusa, entrao también, no? Amo ka, the names dismissed Bureau of Customs officials. Tapos sila damay-damay na. Oo, si Liceo Martinez, takigayon. Ay, oh, takigalit na so, palabra. Zamboanga, na noticia del PNA, no, del Philippine News Agency. He also mentioned, or the president also mentioned, Zamboanga City District Collector Liceo Martinez, Customs Police District Commander Filomeno Salazar, na? Akan mga dismissed Bureau of Customs official. Namuya si Kete antes nombre, kay igual apellido, Ya tiene pa di hace fake news. Kita menciona que ta kuan ta insinya na esposo del alcalde Climaco. Igual lang apelyido. Pero hindi igual persona. Anyway, noticias internacionales na kita, no? 8 el detenido después de aquel ataque que hace na Viena de más reciente, que aparece estos que hacen ataque tienen que mga previous convictions. 8 of those detained following Monday night terrorist attack in Vienna had previous convictions including for terror offenses. El cosa anuncia el Austrian Interior Minister ayer as the investigation extended to Switzerland and a second unnamed country. No, so cuánto que le llama muri si Caroline Stadler, Minister for the EU and Constitution at the Austrian Chancellery, and Dutch Foreign Minister Stef Blok placed flowers at the makeshift memorial of candles and flowers para honor ko natin mga biktima, no? In the wake of the attack in which an Austrian-born man shot and killed 4 people in a popular nightlife area in central Vienna on Monday night, police arrested a total of 16 persons. So, que descende acto de un persona lang. Planeado este acto, que 16 gana otra persona el arrestado también. 4 de estos tiene el convicción por el acto de terrorismo que relatado offenses, 2 for violent crime offenses and 2 for an attempted honor killing. Interior Minister Karl Nehammer y habla con miembros de prensa ayer. No? So, esa es la situación con ese incidente de terrorismo que ya sucede en Viena. Of all places, Vienna used to be the most peaceful city in the world at one time, no? Bien conocido como tourist area. A las 2:47 que vivía de Zamboanga, na programa del Dateline Teleradio Afternoon Edition. Birana ito ko na este issue por causa del controversia con el Red Cross pati el presidente, Kay aparece el senador Richard Dick Gordon yenega en antes haga que el Philippine Red Cross que él está en cabeza según hambriento después que el presidente Rodrigo Roa Duterte ya dale el palabra o el larga palabra que el humanitarian organization is hungry for money. No? We are not greedy. All I'm saying is let's be careful with our words because we were able to help. We weren't the ones who incurred the debt. They did. We tested. Shouldn't they pay up? Gordon said in Filipino over teleradio. But Gordon also believes that Duterte was not pertaining to the PRC when he said mukhang pera during a televised cabinet briefing on the new coronavirus. Maybe he was pertaining to those who took advantage when we were not testing. Gordon said in Filipino, I am giving him the benefit of the doubt out of respect for the president. De verasa ng tangga, nakichinita na li, doble-doble a kubraya el testing cuando no hay más el Red Cross, di ba? Noning? Sí. Aquel cualquier nila, ¿cuánto? Hasta 10,000 tal llega. 10,000 tal alcanza. 8,000. O, ya toma ventaja. So, pero cosa ka, hindi ba que este asueldo también ni larga este presidente el palabra con el Red Cross, kay sila man el takubra gayot también. Pero debe, si, naturalmente, si debe. Naturalmente, si debe pagar. Hindi, agasta también sila, no. Diba? Agasta sila para asisip ako, no? O, kita sa costumbre di aton, kaya na Pilipino pa man, primo, pwede prestasin, pero si anda ito kubra con el, anda ito kubra, Sentimiento contigo que ta cubra tú. Debe. Sabi ko ron, excelente tan debe ron. Bien sabe que se busca de tu casa. Oh. Pero apenas es hora de pagada, no sabes de dónde el camino de tu Oh, casa. debe se cubra tu sentimiento. Ito pa'l malo. Tu palbalo. La costumbre es de Filipino. Si debe. Ah, debe kita respetar Otro debe, también. otro que ya dale. Otro el dale, otro el debe. Por eso si tiene ka na ta presta, o tiene bes migo ta sucede si ta presta. Naturalmente. Sabio ron hindi kita pwede paga. So tadali lang kita Oh, kay cantidad mas hindi na paga naturalmente, kailangan duele. también tener buen proper accounting el Red Cross con el fondo de ila, sino el debe que ya presta ustedes allí para cuán, para de vacuna depende paga el gobierno, es natural también, ¿no? Fe lang también aquel, ¿ah? Ko otro le dale, otro el debe. Costumbre sa datong Pilipino, si para prestar bien pronto kayo, pero si para pagayatan, sentimiento sa tanda kubra. Sila pa'l rabyaw. Sila pa'l Sila rabyaw. pa sa kabulong. Malo pa kung tamila. Hindi sila pata sa kabulong. Oo. Para sila apas ko ng kita kubra. May sa tabla ganun sila. Depende sa agradece kaya de presta. Ay, No? senyor. But you have to be honorable enough to meet your schedule. Pero kwan ba, cosa el issue di ila kasi yatarda el pago del gobyerno, no? Na na-testing del mga OFWs gasi, del mga Oo. OFWs, then ya suspende sila el testing. That's why el yarabia el national government kay ya mandadeskansa el PRC kun el testing del mga OFWs di aton el result el otro mga private laboratories yaman take advantage and mas alto absurd gayud el pago. And amo gani si el presidente ya expresa Yeah. su rabio. Yeah, pero culpa tan ese de este mismo agencia del gobierno que debe pagar como el PhilHealth. ¿Ah? Por eso no puede que te ese caray el Red Cross. Kaya si, como por ejemplo, la agencia que debe te poner atención, debe tener proper accounting, debe sila tapaga sila on time. Na si sila tapaga on time, culpa del PhilHealth. Ahora culpa del PhilHealth, el pa culpa del kanya dali debe. Ito siguro amo. Pero kwan gani no, debe era también kasi dentro del pandemya the government cannot lose gani mga partners dentro de este and siguro I don't know, I cannot speak in behalf ng presidente but siguro el dimiyo lang kuan aki yara el presidente en vez de ayuda nga si ase patormento ahora. Yeah, but that is part of good housekeeping, no? Part of good housekeeping is you make sure that you meet your commitments. If you cannot meet your commitments, aligil bolilya sa taas na gobyerno. El pregunta kasi tamen ali, por qué hindi pa ta pwede paga kanila? Na, es el pregunta ko. Pregunta kita ko PhilHealth eh. Por qué man sila atrasa na pagada? Siendo papas man sila, todo el mes man sila takubrakan nato del daton collection. Sabi to, el ente hindi delincuente, especialmente aquel maga tinetrabaho, itakita el directa el employer nila el contribution of PhilHealth. Hindi delincuente maga vivientes na pago. Ana? Ah, kay takita si na sweldo. Na, ara el pregunta li por qué ustedes el delincuente Kaya paga na kita otro. recibe kita sweldo, resibo, ilang kita todo resibo, kita todo lang deduction del PhilHealth. PhilHealth, SSS, Sobra tamen kel. Pag-ibig. Sobra tamen kel pirma na to payroll pero na ito ko sa resibi. Quanto to tapaga ara el dito yung PhilHealth el mes? Panta tamen yung contigo. Mas pa to na premium. Do lang to tatrabaha para dali ko ng PhilHealth para man skonde lang sila sen. Aquel yaman loan, aquel ito yung mga calamity loan. Eh, silang tamen. Na, el mga deduction na niya, el quitar ka na sweldo, de naturalmente resibo, el tuta resibo. Na, por eso también. Tagor na gani. Si man loan man to, siguro to tiene pa ki ay queda. Takor na gatyo no? Presta el palabra di Ma'am Marie Tamayo, pirmi ese kel tabla ele. Tiene pa kita resibi pang candy ali. Ha, kay amo lang gani, no? Pang candy. Oh, tiene pa kita ko sa resibi pang candy, pirmi ese ta uwi ko nele earlier. Eh, se actualmente el kwan gani, no? With all the deductions sa salary dito you, then dali contigo impression na imbonamente el sistema. Takure kay entra lang kanila ron ha, entra lang kanila sen, no? And suddenly, yan yung problema na pago because kay no ay mang complain pa PhilHealth. Ese calamity loan, sigura que ese calamity loan deberá ser calamity. Tiene dia ato na lima que no hay pa calamidad, ya presta de puto mo tayo ta compra, cosa ya compra refrigerator, ya compra kuan. Ya compra te kuan por de nuevo sala set pa na casa. Okay Hindi mo naman siya. nagkakalamidad. Okay naman siya ron, basta para nakasalan mo lang taman nanda huga. Oh, yo. El mas umalin ni si usa ko del calamity loan para na lang nagaliera. Kundi anda tumauntong ng bisino. O yan na tumakol junto con Habla lang, vecino. Sige, ikay is the limit. Ikay is the limit. Ikay is the limit. Esta palabra, ikay. Ikay is the limit. Kabar por nakaso na yung masen, ay, garot siya pa con el muerte una vez. Ay, señor. Pregunta como, ¿dónde man el préstamo de Moya cuando hace con el PhilHealth? Taki o todo recibo. Ya perdición pa del gallo na no. Ay, mas. Ron, tiene ta pregunta ka natin, Ron. Otros kwento kita, Bert. Pwede kita sa discutir maskin poco lang, no? 268, ya pregunta le, good PM, mga sir. Ya pregunta ba ito? Noy pa. Noy pa. No? Ask ko lang kung kailan pwedeng papayagan ang mga sports, especially basketball. Ayan. Oh, Bert, well, basketball. For professional game, Pwede. Pinayagan na. Pero bubble. Fuera, pero with the protocol na dapat bubble game. Cosa ba el bubble game? Debe adentro to del facility. Hindi tu puede salir. Hindi tu puede salir. Ay, alam ko. O ale tu queda hasta acaba el juego de ustedes, hasta acaba el season. Es el taas ahora el PBA. Pati el NBA, yan sina. El NBA, yan kopya el PBA na NBA. Todo na un lugar. Sí, yan Sí. sina si Ron. Por eso tayo yes, kuwi sila el arena bien grande para at least pwede acomoda. Pero siya habla to kumukul maga arena de ato na lina Manila kaya si Kevin Grande sa mga fasilidad na akika naton hindi si pwede ko sa magkita si Kiwego pwede ba tumang bubble game aki? Oh, pero sa madaling salita Junior di pa pwede. Junior. Pwede, oo. Ang sine lang hindi pwede tuhuga pero tulang solo. Pwede kini uban Si basta Chen, igual lang na ungkasa. Oh, I mean, oh, correct. Pero Si Chen usa his own court. Kay el cosa ya ase aki na Zamboanga City, like the mga covered courts di aton, el mga barangay officials, siya kabakita el ring. Oh. Albert, si tulang solo-solo to hugan na kel basketball. Sa mga likel. Sa atong. Ha? Pelota. Sa pelota. Puro si Ronnie. Tapega pa na wall. Ko sa mga kasi solo-solo tutahuga, wa sa kita lama. Bonito ka solo-solo basketball ron. Tan practice shooting to sa basketball siyempre kita lama. Exercise kita lama ron. Pero noy basabor. Antes ron abli kondo kay basketball is supposed to be a team sport. Ron abli contigo ron antes kondo before you yahuga a commercial game yaman varsity kita. Ha? Tamang practice kita dula ka solo-solo tira. Asina. 2 points, 3 points. Pero problema baldaman nyo. Naipursige. No. Sino araw kung si Lebron niya era to, no? Naipursige baldaman. Mal suerte kayo. Pero abli contigo, si pwede tuga, basketball. Si por ejemplo el court, tali na dito yung casa, adentro del dito yung casa. Sayang. Superstar eh, sa sinukuning Antonio. Oh. Yan piso que tiene piedra na basketball. May baldal pies. Pero pwede, si, por ejemplo, el dito yung court, ang tabla kita, si grande ko dito yung propiedad, talya dentro, después ito, dito yung anak ko ga. Akil ustedes lang mga na pwede, at least physical games. Pero, sí. Invita tu otro quien juega junto contigo, hindi pwede. Team sports. Pero el reality, ha, kita tang kwento, el protocol, no? El reglamento, bawal pa. Hindi ka pwede, sige. Pero ito huga, provided, ito lang solo or uban dito na por ejemplo, tiyan ito property, tiyan ito ring na mismo kasi dito you can do that. Pero si tel pangmanada, team sports siya, hindi pa si pwede. Pero in reality, hindi ka sitan allow. Ha? In reality, taso CDC. Ah, si este presente sí. Tiempo. Tiene tao ka na magabarangay. Oh, habla eh contigo. Habla 3 on 3 pa. Oh. No hay que tahuga ara ka la dos sport, no? Pero mucho kita tamira tan live pa na Facebook. Dekal dia tamira yo bird. Oh, tawag agad sila. Ah, grupada. Oh. Ah, sige. Bueno, era si como este mga hueco como fencing lang era, kaya kasi el punto lang del para tutupa contigo. Ah, hindi pa ka-contact, hindi pa ka-contact. Contact person kasi yung katakakayron. Ah, contact person ba kasi? Kaya tupa magutigol So, ka del siya contrario. magkontak. Pero punta lang del espada. Nga, siya lang beto ko na punta del espada. Tagal virus. Numay lang gayot. Buwan kasi, no, ding na yung matanyuiran sina ito del bakul punta del espada. Kaso, ito tabi. Hindi, pero el punto allá, tiene contact. Still, it's a contact Kusa ka sport. lollipop. Salawan ito ron. Lollipop ko ng pencil. Pero el punto de ato, no, we encourage, no, actualmente mañana magabisiras el di ato na programa na Kwento y Salud is how to be healthy dentro del pandemic, magabisinos, no. So we encourage people, maski nakasa, you do your exercise para hindi perde el pescuezo di aton, no? Ha? Kusa perde. Para hindi perde el pescuezo. Kaya tubing gohor daw ang No, sina. por eso. Tiene que mga gente, Ninja Turtle ya queda. Yeah, takot na kasi Di ba? Oo. Yung kita Ninja Turtle tabla sila. Ante mira contigo, pit pa to aran Ninja Turtle ya wala. Bauya to. Ya esconde daw el pescuezo ya queda gordo. Pero por eso gani, no, talking about sports, ma-encourage kita si ustedes lang, maukan gayod, prikura gayod suda. Pero hindi pwede ha, otra vez así claro si aquel afuera, public, ha, publicly, taman puesta ustedes. Kaya kini mga tawag ka mga half court No, lang. 5-5. 5-5 kal, di ba? Na hindi kat se pwede. Adentro lang nakasa dito yun, si tiene tu grande propio da tiene tu court ala, ito pati dito anak huga-huga lang. Pero sabi to- Pero alat na tabla si 3681 Bert, aki daw kanila na Summer Hill Subdivision pasunangkat, tiene pamataman basketball. Na. Tumpok pa sila. Summer Hill. O, di ba? Bawal SS. Cerca na Subdivision Plaza daw. Na Subdivision, malote si Bobot Lopez pagkahaatan yung Oh, ha? Tiene daw ali. Buenas tardes contigo, Bobot Lopez. Na Summer Hill bale? Di oh. Oh. Di si Bobot. Na Summer Hill. Ano ba si Summer Hill? Basta kap, Julian, no? Ali daw na Summer Hill pasunangka. Chetan, basketball daw, ali. Pero tupaw na, hindi na pasunangka. Hindi lang kita mention na. Pero, este lang, no? Mandated al di ato mga barangay officials to implement, no? LDILG pirmi taman reiterate, tali ustedes as frontliners, ustedes gayud sa Elmira. Hindi, no may kita espera, si Mayor pa kayot man ron siya, hindi tamin ansina. Although siguro, kansaw yagat kita di abla, pero siguro mga bisinos, no, man assert el de ustedes cuerpo, kay ustedes opisyal del mismo komunidad. Evitase or manda descansaan sino mga klase mga kuan, mga aktibidad, especialmente sa tiempo, hindi pa sigurao, kenway ma COVID-19, talipata continua pa subi. Por eso gani, tinibit si klase, el mga kapitan niya tayo sa siguro debe si Apas, baka tumutak pero pati Although ron, no, taintindi kita, kansawya, kita gani mismo, ito gani mismo, tabla kumigo, kanya sen, may autostorya, COVID ya lang, COVID lang siyempre. Eh, siya, deberasan ron, ning ha, si Ronnie mismo, tabla ko sa dito notisya, COVID ya tamen. Kay, fed up ya kita, COVID ya, pero tupaw, igol na mga barangay officials di aton, iyakan, takansa sila, pero, na, por ejemplo, mga bisinos, yakan sa tamin kami dali update acerca del COVID-19. Cosa sucede con ustedes. Blind ustedes. Igual lang sila barangay. Si barangay officials di aton, yakan sa implementa ko na ese cosa sucede ka naton. Para lang mas klaro con ustedes, ha? Kami ng media, kanso ya kami bang kwento por caso de COVID-19. Por eso, si pwede lang kita habla sila, thing of the past el COVID-19, mas bueno ya era. Pero hindi man sila sucede, si hindi kita ayuda mismo datong cuerpo, anay. Ha? Coopera con el gobierno este tiempo. Anyway, Takio, si 6250, sir, the only reason we have bad politicians is because many good voters do not vote. Dito na i-update ko sa antes. Yakabese, si. Tama po yan. Tiempo para andar votar, todo ustedes hace difícil el voto. Okay. Siguro, tas pera pa kayo anda pa sa nakasa, pasal este sa koy Euro patikuan, pati 500 pesos. Anda bota. Okay, binando siyempre kinaprograma del este Dateline Teleradio, 3:08 in the afternoon. Taman kal kita siyempre el tuto con esta sitwasyon na Estados Unidos, el mga TV network daw na US Aura, Ya para allá, el live coverage sila con este presidente Donald Trump por casa con el mga mentira kita sa si Donald Trump ese tiempo. Oo. Todo para aquí na Washington, cuántos de mga US TV networks desde ayer, ya para allá el live coverage con Donald Trump first public appearance since election night after concluding that the president was spreading disinformation. ¿Ah? Si Trump ya larga el batacazo del mga incendiary and unsubstantiated claims in a 17-minute address, insisting that Democrats were using illegal votes to steal the elections from us. The president spoke as late vote counting in battleground states showed Democrats Joe Biden steadily closing in on victory. Allí mira ustedes el independencia del prensa y del mga periodista na Estados Unidos. Que si tamira sila que mentira, el tasale na mismo White House, sila mismo, el puede ser el tema boycott este no. Ya kurta sila el nila live stream cuando gani man el accusation gali di kwan di Presidente Trump acerca el irregularity na mismo kwan Yung tinya sila kay di Bert, no? Kaya tamira siguro sila dol hindi mas bueno para na di ila pati pwede na tumira nuay influence del politika el mismo mga kwan el mga kwan alya mga outfits sa presya kung sa klase el kwan del the freedom of the press na Estados Unidos, ha? Kasi como por ejemplo hindi se queda ay el presidente sa tang kwento nihita kita siempre pone con él na aire, no? So hindi sensina hitamira sila si mentira el cosa tabla sila mismo, el puede sila para este broadcast de esa clase. So, allí te da mira que la de fuerte el este mismo prensa na Estados Unidos, no? Mientras tanto ron, bira kita ki local tamen ron, ya kabay man dito yung international ha, andating kita bira trabes local. Anda kita na trending ning. Al convert el datong local government daw ay man mitya con el baga con el administración de este un mall que esperanza abri na Nobyembre para discutir el kila maga preparasyon kay bien grande este mall Bert. Nobyembre 27 ba daw? Sí. Okay. Actualmente el vecinos de mall di Aton el abri na 27 donde ta finaliza gani el gobierno local junto con el management del habla kita el SM Mall para el abrida mga vecinos na siguiente na 27 donde el primer cosa aquí el security ron and el influx del mga vivientes di Aton, no? Ya asegura el management del mall kay el empone sila el mga propio protocols tiene mga sanitary stations mga vecinos no mask, no face shield and other mga kuan mga protocols nung pwede sa entra. Now este ara tiene diferentes mga entrance el mencionado mall. Now el la Purísima na Campaner tiene entrance pero tiene también para kun el mga bihikulo el entrance mga vecinos and apela lang kita kun el mga vivientes quien el bien eager ya anda kay abre contigo ning el mga outlets el abri mga some of them mga first time in Zamboanga City, especialmente el mga kape-kape, Starbucks, no? Starbucks. Pwede ka kita aranda na Starbucks. Starbucks. Ito yung area to, unique. Uniqlo, kasi paborito din niya. Oh, Uniqlo, paborito sa Japanese stores eh. Ang sino? Oh, Uniqlo, paborito. Yun, no, este kel, no, el meeting del di ato na alcalde ben clima with the management del SM Mall. And we are looking forward, no? Actualmente, this is, ablagani kita, a sign na el gobierno local, a mediante dentro del pandemia, ta imbisti el economía del ciudad de Zamboanga. Kita, con el mga negosyante. Pero mira otra vez ka mga kompanya kay Labrim Bay, no? Excited si Ronnie. Healthy el ekonomiya de ato na kinasambuanga, mas kinabla sila tiene kita enfermedad ese tiempo tapella, no? Healthy el de ato na ekonomiya. Mucho pa syempre quien quiere abri despite con este cosa kita ta experiencia. O es el maga, pero as kita claro Bert, no Ron, kay na mo el mall tiene 36 tenants. Pero Na opening day expected lang abri 16. So hindi pa todo. Hindi pa Ay, igual todo. Kasi, makina kung di prinsipyo abri na te otro molde ato na di. Así na tamen, di ba? Así naman tamen. Poco-poco se. Kaya ito dekora pa na yung lugar, di ila, no? Sí. Así Pero sabi bonito. to, mediante de este Esperanzo abri na social media bien Oo. bien na puro tentahan ara Taman- di langga pati Oh, di langga pangga. ¿qué tal daw to? Mal, tabla kasi si Langga. Tamire na Facebook post di langga dutan sentimiento Ito man. Sentimiento le. Oo. Pero ya contesta tamen el otro mga tienda mga bisinos kun Langga pati kun Pangga. Este legend eh. Ha? El kwan tamen, el shoppers tamen ya habla. Sila el una gayod, Oo. hindi daw si Langga. Pero ya habla si Miranda Store, ha? Yasun sa kamarole. Paano na mira bay? Ha? Funny na social media, no? Although El siguro meme, no? el otro mga gente hindi ta pwede man relate con este, pero el mga netizens can really relate con este gani pelyahan De del. Berto habla pa si Langga kay making cosa daw pa sa sila el first love. Yeah. Oh, contenta tamen si Miranda porque cuando el tiempo a las 11 del noche ya queda como no hay donde comprar, ya corre kamo kumigo, ya sirvió kaninyo. Sabi to Ning, hindi mas necesita man advertise kung el Miranda store. Ay, pero practicalmente si mga Ronald, bisinos, antes. No, sabi lang yun, si sabi ba si Ronnie kun el Miranda store, pero Tiempo di amon antes kun di prinsipya kinasambuanga. Jutay-jutay pa mga tienda ki, kaya lang tienda ki antes el Okay Bazar, el Barato, Yes, pero, sí. el Bonito, Calcuta. el Indian Calcuta Bazar, pero el Miranda store, sabi to hindi. Bonito ante tu adaman siya, porque el mismo dueño del tienda conoce contigo. Hindi, Ron. Personal service kay contigo. Ron, el Miranda store sabi to. Pero Miranda store, pregunta kami. Familiar to say. Sí. Si alguien na San Jose. Oh, el di Conce. Hablé contigo, aquel Bert tiempo, Bert, a las 11 del noche, queda de mi multica, Bert. Malo el spark plug. Na, yan di ko Miranda, chini. One stop shop. Yan pa niya volve. One stop shop. No. Anyway, 24 hours abierto, pero, no? Kwanse, no, sila, kung esta entrada de mga grande-grande mall laki ka naton, in a way, alegre kita modernisaya kita, pero in a way tamen, te queda daño triste, que el mga jutay-jutay tienda que mas conocido kita antes, are slowly fading away, no? El uno lang katable tabu ko kacho este tiempo con el tienda. Jutay lang kat si Bert, el Taichung Bert. Oh, ayun ako, paborito kasi ato di tienda. Hable contigo cuando sale kami eskwela Bert, high school yo, diretso kami Taichung mga barkada di amon, mga barkada. Okay mucho to ko sa comprali, mga so akal el mga magazine, ali, el mga magazine importe, todo sila tiene. Sí. Todo que las no hay tuteng popular kasi el Taichung elementary days di mio. Pero obligo contigo completo también. Aquel si aquí parte na Goblin bakel? Aquí o donde el Shoporama es ara un Photoshop yaya queda. Del cosa ba si Tomas Claudio. No, ayan na Governor Lim. Governor Lim. Donde el Shoporama, piki nakostaw lang di suyo. Okay. Photoshop sa studio sa ara. Popular se, pero mas popular na tiempo di mio el Galeria gayon. Galeria. Yan pa uno. Abli contigo mo sa Elias trend con el Christmas in October. El Golden Bird. Moderno ese galeria. Ha? Moderno ese galeria tiempo. Pero sa tiempo di mio gani. Golden Bell el más viejo de todo. El tabla gani el tiempo di mio high school popular gato ese por causa na arcade, no? Sa kitablo ABC Bakery daw mga el kwan antes tamen tan relate mga gente di aton. No. De veras se mga original at negosyante kay abri mga negosyo di laki. Oh, Rogera kita kay pwede ba sila man modernize mo tamen? Habla pa si Texter tamen na 3442. Abrie el Tarbak na mimpro. Mana tamen tampa social anda picture kabar pan post na Facebook daw. Ya mira con el precio del kape ya corre. Pero bonito ay lang yun. Dunkin' Donut yung compra pati ka, no? Bonito sa kita, kita diferente mga mall ara kika nato na Pueblo Zamboanga. Kaya sabi tayo sa tiene competition, todo se ara tiene mga sale. Tamira kita el presyo del mga comestibles, mas barato el que da. Kaya ma-competition niya man se. Aba sila, when you have competition, then you have a competitive prices. So, el alegre el viviente del pueblo de Zamboanga. Kay tiene tedes choices onde tedes anda. At kay tiene tabla, ay barato ya kanamon, barato. Pero kalidad del producto. Produkto tamen ta vende. Ha? Pero sabi to uno ko sa kita taman nga sa Bert Ron, si por ejemplo Abrias el asunto de tráfico. Kilaya sila definitely ay tinigat si traffic. Sí. Especialmente aki kanaton ese daton ilera sa camino. Bueno yan lang. Exit sila ki, di ba? Aki exit El cosa. Del decimal aki kanaton na el cosa bueno aki kay one way ese lugar, La Purísima. So el I don't know lang kilaya el di ila exit. Pero el exit se one way lang man syempre se. I don't know si Jen editor I think adento sa del mall mismo bira. El exit di ila La Purísima going Haldon or maybe Governor Lim and whatever para na pueblo di ato. Syempre tiene gat sa epekto na traffic most probably. Te entiendo Albert que este SM trial balloon lang se ha. El momento que si man click se di tiene pa sila plano para abre diferente SM mall alrededor del pueblo. Do tiene kita mag-inform sa resibi kay baka alyi do na kuan na Nunez Extension, diba? Iti yapon ni sila Grande Tarpuli na mas grande mall di ila. Baka ipon ni sila. Ayawitan nyo se, no? So anyway, that's good for Zamboanga. Di ilaga el property ya. Di ila sa el property. So el bonito ki, el beneficia ki quien? El pueblo de Zamboanga. ¿Por qué? Abri empleo para mga mga vivientes. Abri el lugar donde kita tiene choices donde kay mangkompra. Ay queda barato el producto del mga tabende ng mga bazar kay por causa con el kompetisyon. So, yeah. Pati kita, una cosa se efecto de ese ha, kay sabi kita nombrao el SM kay el mga empleyado nila are one of the best paid best paid na mga mall na entero Pilipinas, one of the best paid sila. No hindi undercutting natin the Department of Labor. Nga posiblemente se bako timor tiene hiatus ya también este cambio de mga empleyado. Un tienda para correct se baka el epekto también aquí mga bisinos palta workforce. No baka palta workforce. Ay falta Bert sa por qué Bert? Na hindi man kita tan alawara entra pa para kinato na pueblo. Diba? Sabi to no un poco trivia lang manada I'm not saying majority but manada empleyado del KCC Mall is coming from the other provinces pa. Kay Zamboanga itself cannot support el manpower del entero mall. Now, ya entra pa este grande mall. Although, tiene man sa mga recruitments earlier, ya aumenta ya sila and I think kapas ya kay abri man gani, no? But si tiene pa quien abri aquel grande mall tamen na pasobolong tamirayo, no? Sabi to, el job opportunities. Tiene pa galeron. Na pasobolong rin, bing grande. Mas grande katkel. Robinson sabi, planya pa entra. Pero no hay pa construction, pero ongoing ya construction el SR Mall. El SR Mall, ya. But una cosa efecto de ese, sabe ustedes, el cosa bueno es el efecto con el negocio dieto na kana pueblo. Uno, advertising. El principio es que por casa que todo producto li quiere sila que van advertise con el mga comprador aquí kanato, no, con el mga parroquiano de ila, naturalmente que sea competitive se. So, television will now have a boost in advertising. Not only that, Ron, habla to advertising, último aquellos mga tiene negosyo del mga signages, diba? Este mga Panaflex sign, mga tiene tabla sila dol basta mga signage, grande signage. Amo si uno del mga kinaigosa. El mga independiente advertising companies, el abrise. It will open up the door for abri el mga kompanya que tab ase mga advertising. Mga billboard. Firm, no? Billboard. Ese mga tarpaulin ta ase. Sí. Amo si el kuan kay syempre kuan se ay necesita el di ila serbisyo el establishment. In connection to that issue, no, tan triste kita kung este gani development, no, kita as el national government el transfer of the regional offices, no. Taki el progreso na Zamboanga City, but el ya queda aura, it appears na dirección del national government of transferring the regional offices el centro del entero Zamboanga Peninsula Taliaura na Pagadian City. No? Mientras ta precura el gobyerno local pone ki pone mga kuan aki entretene mga negosyo and mga grande malls, el regional offices el taman transfer. No? So es el lingasa di aton ara ohala el di aton local government, no, will really assert el di aton na ablagani kita cuerpo y también pidi con el gobierno nacional para el ase pa sa moratorium ron man suspend anay kun ese transfer del mga regional offices kay tamira kita ning el Pagadian también taman double time man develop con el regional center. Pero despite the Esbert, porque animoso este mga grande kompanya mga mall abri ka nato na kina syudad de Zamboanga sa ito porque el quien tanda ka naton kin mangkompra hindi solamente el de Zamboanga, talye el Basilan, talye el Jolo Sulu, el probinsya de Sulu. Sino ay mas ese COVID able contigo. Ay ginda katus ka nato na kina Zamboanga, definitely este magatienda mo el quien ay recibi kanila. Sabi to sabi te el ventaja del pueblo de Zamboanga, making que pone pa sila todo este regional offices allí na Pagadian. Pero we are the transshipment point. Correct. Na entero sur-weste Mindanao. ¿Ah? Todo el cometido te entra para que kanaton ta distribui para Basilan, para Jolo, para para Sibugay, para Dipolog, para Pagadian. So whether you like it or not, goods that come from other countries. For example, kay whether you like it or not, Pagadian does not have an international port. Unless ay abri sila. Oo. Ano sila? El natural kwandila dya cannot take bigger ships. Hindi kapable. Hindi kapable. So whether you like it or not, kita pa siyempre el centro de comercio. So, es el ventaja del pueblo de Zamboanga y allí kita debe capitalizar. We have to become the commercial center of Southwestern Mindanao. Ito mga negosyo grande like SM ron, sabi kita, hindi lang sila ta depende abla. Si por ejemplo, planta sila el di la tienda con este un lugar, hindi sila tabla ke ay mang-cater lang ste kun al un lugar like Zamboanga City. Para mas klaro. Sila baga studio. Siyempre, si kita lang kat Zamboanga alone, dolo hindi pa kita palta el ente para anda na dila establishmento. So, el cosa sila tamira ahora que por eso es na Zamboanga sila pone kay talye el probinsya de Basilan, talye el probinsya del Sulu. Y esto mga probinsya contigo, masking probinsya seron pero masensus mga gente. Kini kita desapio con el mga negosyante di aton. Era el mga negosyante di aton no sila man este pikuraman matahan o na negosyo, en vez pikura sila kada unido kay kini kita el potensyal para kada como Singapore. We have every potential. El Singapore, prinsipyo, como ansina lang kumuka naton. Majutay pa antes sa second lugar. Okay. Majutay pa ko sa Zamboanga, actualmente. So, si kita está unido el este mismo Juan Di aton aquí, mga negosyante, capaz kita queda más progresivo, más pakikonosebu. Si pensa kita, si el mga negosyante, sabi lang, kailangan maneha ko nila dato este modo de negosyo aquí na pueblo de Zamboanga. Y maga dato da este maga político que sale elegido, abierto el pensamiento para por eso, recibir con este mga negosyo. O, importante el mga negosyante di ato naman aquí, tiene sila este un organisasyon, kaya si Albert este dito negosyo, este to concentrante producto. Si Juan, este producto, este de mi producto. No hay kita que taman matahan el negocio, no? Debe ser para poder empujar con el negocio de aton aquí, más pronto kita queda más grande na ciudad de Zamboanga. So, kay si sige kita como este antes aquel cosa pa sa lechon manok policy, aquel miracle Albert na bendeli lechon manok, kopitan si Noning Antonio, kopitan si Ronnie Lledo, di mamatahan ng kita-kita todo sila tumbaw. Todo tumbaw. O tiyan kita ki mga text ron, si 3442, mas sabroso pa el Dunkin. Kapable man natural, sabroso tag Dunkin Donut Coffee. Kapable man dole pagatarba, pero hindi dole kere man poski po. Natural, sabroso tag Dunkin Donut Coffee, particularmente patil donut, no? Kasi habla si 3442. Right? Habla, sabi to, maskin ko sa negosyo entra ka natin, si el gente capaz compra, ay bibilang el negosyo, no? Mo lang, este tiempo de pandemia, pero definitely, Bert, sabio, tiene este siempre fin, este problema que te enfrenta kita, di ba? Ay, tiene ganit abuyaya maga notisya que by December tiene maga bakuna kaya Sabi Teresa, el uno efecto de ese na entertainment business di aton. Kay sabi Tedes, donde tiene negosyo de mga produkto, ta suportatan siya con el entertainment business, kaya el mismo entertainment business amo tamang promote con el produkto. So, naturalmente, ta sige sa junto el entertainment business. Igual sa como na Manila, mira ustedes, mas manada sila mga shows allá. Kien taman sponsor ko mga shows? El mga diferentes kompanya de mga produkto kay tala presente na Manila. Mas tiene sila bentaha, mas marada sila kapasidad de gastar sila kay tamang promote sila kon produkto di ila. So, ansina siya kanato tanakin na pueblo. Mas manada te kompanya entra kanato ahora, mas fuerte el competition, mas taabre también el diferentes oportunidad de diferentes clases de negocio para na pueblo de Zamboanga. So ese era, ojalá que, man. A las 3:30 que debe vivir de Zamboanga na programa que ustedes kayo. Areturon, no, kay el makita ko na Doc Mile Amsid, no, para aklara kanaton cuantos mga asunto especialmente na contact tracing, no, tiene kita tiene development, no, na lao también del gobierno local, no. Luego un rato kita el repaso mga bisinos. Na linya di aton si Dr. Mile Amsid mga bisinos, management consultant del di aton gobyerno lokal on this COVID-19 pandemic también, especialmente on the I think na contact tracing. Doc Mile, buenas tardes. Miles, buenas tardes contigo, Miles. ¿Qué tal, Toli? How are you, my friend? Talia, bale? Hello, Doc Miles. No hay LB, no? Prekura kita ulit man kontak ko nila. Hello, Doc Miles? May pa. No, no ipagali. Hindi, ada barkada. Sige. Explica na ito, cosa ba el asunto kay man entrevista kita kung may. Well, actualmente update, no, tiene mga updates mga bisinos, no, acerca el contact tracing. Kaya akorda kita, tiene kita yaman hire LDILG more than 600 plus de la contact tracers for Zamboanga City. Now kaya kita sabi, no, el disposition deste and so far nalaw siguro del di ato na este management consultant si Kosaya el progreso tiene mga cambio del mga strategies kita as el gobyerno lokal es el kaya kita sabi mga bisinos, no, kay this time siguro el mga vivientes di aton tasinti kay kanya ya kabaya el issue del COVID-19 pero hindi sila tapos de mira el esfuerzo del gobyerno lokal in na management test na linya di aton otra vez, no, si Dr. Mile Amsid. Doc, buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes contigo, Miles Amsid, my friend. Cosa la situación de aton con el contact tracing? My friend, first of all, I'd like to greet Colonel Tres Caballeros, no, del Dateline Zamboanga Afternoon Edition. Kay sabi yo, manadagat na Dios sa des programa, to uwi el mga opinion pati mga komentaryo de ustedes ahora. So, amo yo se kere anay una habla contigo, Ron. Thank you. Talita si ken baste si Albert. Si Albert, talita si Kuya Albert, pati si Kuya Noning. Si oy guys, I really miss the group and sabi ustedes Wanay se, porque man kanila te kuya de kumuha angkol. Alams na ro. Well, ablaganagat kita, age has its benefits and as I said, si Ronnie has been one of the most respected people around and I'm very sure, I'm happy na ya pwede nga niyo man join contigo, especially pati ko na sa diaton mga dos nuevo miembro na diaton programa, no? Oh, since you already buttered my buns, go ahead. Okay. Sabi ustedes, ay iyo kasi un volunteer yo, no, management consultant kunal di aton COVID effort kasi Ya imbitagani ka naton si Mayor Beng para man volunteer kasi sabi ustedes, personally iyo tan volunteer yo say. In fact, I was early in my after college ya keda yo Jesuit volunteer ita nadali yo di miyo serbisyo for free, no, na di aton mga ansina klase basta importante mga issues and of course mga tiyan kita mga challenges na di aton na syudad and iyo yan yo honor na yung imbitagani kumigo ayuda lang tame na sa volunteer aki na di aton COVID effort. I sabi to my friend Sir Ronnie, I get concerned kasi sometimes tauwi ba kita akal tabla ay paltagat el contact tracing ay nuay policy direction el di aton COVID effort ansina paltal mga communication strategies di aton kasi first man emphasize gatyo kunel mga di aton mga bisinos ta uwi aura, no, el problema de COVID-19 ta apekta se kanaton todo. I uno el mga ya-realize kun Mayor Beng na disuyo management alina COVID effort pati si Dr. Elmer, pati si Dr. Dulce. Bien inclusive sa sila na di ila approach. When we say inclusive, el mga gente tiene mga opinion, el mga gente quiere contribuir para ayuda solba con ese problema na COVID. Whether you are a physician, a doctor, an expert in statistics, no? Anybody who thinks na tiene cosa dale contribuir. El si Mayor Beng, hindi si Ele ta ano, ta para contigo para ayuda. In fact, ta imbita ganigat si Ele na mga meetings para ayuda lang man solve ko na problema. Kasi takeda ba kita worried na tiene alita habla na palta daw el contact tracing. Sabi tu, el problema del COVID-19 because ese no hay se ablagane kita equivalent in the recent memory di aton, the problems pile up. And cosa gat se quiere si Mayor Beng is tan welcome sila todo mga suggestions del mga gente. Pero necesita attend to mga meetings. Kay manada ko sa ta-decidi alin na mga meetings, no? In fact, dali lang yung kuntigo mga ehemplo, mga kien-kien, mga otro pa mga doktor, pati mga personalidad, taayuda kun Mayor Beng aki. El uno li el pinaka recent, no? Yan meet kita kun Dr. Afdal del Zamboanga City Medical Center. He was newly appointed. Yan meet gat si Mayor Beng Kunele kasi kabayab lagat si Dr. Afdal, we are really willing to help. In fact, ese gani si Dr. Afdal has been helping already kasi LL You're talking about Dr. Abdal Kunting. Yes, oo. So, he is one of the people helping us. Uno pa, si Dr. Romy Ong, no? Assistant Secretary sa LA del Department of Health. In constant touch gat SL kun Mayor Beng pati el COVID team aki na syudad. Now, tiene tamin kita mga doktor from the Society of Family Physicians courtesy of the American government, el USAID program di aton, under the Reach Health Program headed by Dr. Weng Tarazona. Si Dr. Weng Tarazona is not a physician. However, he is a doctor of philosophy like myself who are also into training and management and development. So SL, yan Harkunele el Americano para ayuda kun el COVID effort. So abla to kumigo, manada ba ta ayuda, ta sinta junto para diskuti kun el problema de COVID-19? Ay bien manada mga personalidad ta ayuda ka naton. Hindi lang kita tan rely na uno opinion del un doktor. Manada kita opinion ta recibi. Igual gani tabla kita si Sir Ronnie, no? If there are many opinions regarding the problem, what you need is a consensus, no? Hindi pwede akel el dituyo lang opinion el sige. Igual gani alina di atong Uno na lang programa. Kita domina. Si hindi kita pwede domina akal di aton opinion lang kasi we should not just be enamored with our own ideas. El importante si Mayor Beng ta imbita todo. In fact, no hay payo ya uwi na hindi ta imbita si Mayor Beng habla benesin ta junto man kwento. Of course, el mga ideya di tuyo or di ustedes hindi manggaha gayot gana at the end of the day, pero el importante is the consensus. Por eso, si ta pensa kita na poco lang ta ayuda, hindi, bien manada. El mga Amerikano ta ayuda ka naton. El Society of Family Physicians, alya na Manila, tan meeting ka naton naki. El mga doktor, bien manada kat kita doktor. In fact, Society di aton. Si. Si. In fact, Dr. 70 Julie Rivera. 70 doctors already have been infected because they're also helping. They are really in the field helping. Now, esos mga doktor, mga well-qualified gat esos, no? Si taayuda man sila, Ronnie, el anoli, el di ila ayuda, they do that silently without calling attention to themselves, and with all the compassion and the heart of somebody who loves Zamboanga very much. Which, kumigo, what is important here is we continue to come into consensus. Now, kosa-kosa pal mga policy directions kasi tiene kasi taabla no hay daw policy directions. Ablay contigo. Ken man ese tabla? No, el importante aquí discuti kita. Okay, discuti kita cosa el policy direction necesita kita discuti. First, if you observe, el COVID policies aquí na Zamboanga is one of the most ablangani kita pro-health policies. In fact, si Miragane too, na mga otro major cities, tiene kita free flights. Akil ba regular ya dila flights na Cebu, na Davao, na Metro Manila. But in Zamboanga, hindi, bien stricto pa syempre kita, no? In fact, very recently, a few weeks back, no, el mga LSIs, yaman ano kita, moratorium anay kita with the LSIs. Now, ese mga ansina, amo se talamang kita mga policy directives. Now, kien se taase mga policy directives? El mga policy directives di aton taase, mga doktor pati mga eksperto sos, tan meeting se na City Hall or online para DCD cosa ase. So si tamira to executive order o tamira to desisyon ni ase sale el City Hall, normally tan consult kita mga doctors, mga physicians, mga experts who help us make decisions for the betterment of Zamboanga. No? Dice Miles, hindi lang ese habla desisyon lang del alcaldesa, sino consensus ese del mga eksperto. Consensus ese del mga eksperto, no? I hindi lang kita tan rely na opinion del uno lang gente. Kasi si habla kita man rely lang kita na uno gente, hindi kita ta respeta tamen el opinion del otro mas mga eksperto. Kay manada pagat kita mga eksperto aki na Zamboanga, kere tamen dali di ila opinion regarding the situation. So amo lang yung se kere ikados ese di mio punto, no, that every time tamira ustedes mga desisyon regarding kun esos mga executive orders, ta diskuti kita kun eso na mga eksperto. Kay kere gani kita na el mga desisyon ta asesale el COVID-19 necesita properly consulted with the experts. Por eso, iyo, in my case, no, hindi iyo ta, si ta ayuda yo ali, hindi iyo ta rely lang na di mi opinion kasi hindi iyo doktor. I'm a doctor of philosophy. So, ko sayo ta ase, ta ayuda yo man organize mga meetings para pwede gani ase desisyon si Mayor pati el COVID-19 Task Force. Nakosa-kosa ya kita ya pwede ase na mga otro syudad, No hay sila mga curfews ahora. Kasi MGCQ ya sila ahora na ano na diila mga lugar. However, aki na Zamboanga, because of the rising case ya DCD, tiene kita di aton curfew ole. Yan reinstate kita di aton mga curfew. Ese desisyon ansina hindi se kay habla el ciudad, no hay hace cosa nada, no? Necesita kita entende el quien tan spread con el pandemia, hindi el LGU pero el mga gente, no? Y necesita gani kita entende na el cooperación del todo necesita. Pero tasi kita mga palisiya. Kosa-kosa pa mga palisiya di aton. El private public partnership. Sabi ba ustedes, na beginning pa lang del pandemya, el Ateneo de Zamboanga University, pati el local government, yan partnership sa sila para elantaka keda isolation facility. Ese policy di aton of partnership with the private sector or even other public sectors. Policy se di Mayor Beng. No kerele aquel mga quiere ayuda, entra ustedes, ayuda con ele para solva con el problema. Por eso, el Ateneo, private entities eh, y habla sila, o sige, pwede ustedes usa con el Lantaka Hotel para isolation facility. El Zamboanga City Economic Zone, gobierno se. Y habla sila, oh, tiene kami tres warehouse. Usa ustedes con ese as a isolation facility. El Zamboanga City Water District, using their own funds, no hay kanila. Yapone sila alya na Licomo border, akel mga waiting shed, pati CR, ha? Sila lang ta. I policy di Mayor Beng, si tiene pa ustedes quien quiere ayuda, ayuda ustedes. I mas manada pa gayon ta prikura ayuda na di aton problema aura. Kasi it's not fair to the people who are helping alina di aton COVID na taabla na tiene gani mga failures. Kasi sabi to, si abla kita na disaster zone kita, hindi kita tan pelyahan. Si tiene kita, let's say, buyag-buyag earthquake, ta pwede yan tumira el gente, talia adentro ele na mga semento. Hindi na to nesesita man pelyahan pa, ay nesesita ya kita ayuda ya kunese para sa leale, iansina kad ang sitwasyon di aton aura. Mas manada mga doktor aura, talina field tan ayudahan, mas manada mga volunteer from the private sector tan ayudahan. Now, what are the other activities, el policy direction di aton for treatment? We also coordinate with the Department of Health, no? Importante el contribution del Department of Health, pati el Zamboanga City Medical Center. We always have a meeting with them on a regular basis para kere gani kita sabi si el di aton mga estratehiya, di aton mga approaches, no? Tadali sila feedback kanaton. Hindi ba, my friend, maskin ali na di aton programa, from time to time you correct each other. Correct. Hindi ba? So, ese Because mga nobody has, sabi sila, a monopoly of knowledge. So ni tatakubakuan, ayudahan. Por eso si mira tu con Mayor Beng, hindi ele quiere man kwento el ano el problema, quiere le man kwento el solusyon pirmi. Kasi gani si pirmi kita tang kwento kun el ay cosa tu este ase, cosa tu akalya ase. We are getting into the blangani kita the blame game. Hindi kita ara kasi we will do that later ya. Siya kabaya kita sali aki na problema. There is more than enough time to discuss about the problems. Right now, and what is important is coming up with solutions to the problem, hindi ba? Ansina. And el mga gente quiere ayuda, necesita sinta kita, man meeting kita, i no makita abla na. Na ay hindi bonito sinta kay no man cosa ta ase hindi kay sisinta kita junto ta pwede kita discutir bonamente el mga problema pati el solution, which is the most important element. Kasi we have to be tabla taming gani kita, no, abla sila bien stricto daw gayot el local government. Kere lang yung abla contigo, Sir Ronnie, stricto el local government hindi para na mga ordinaryo gente aquel el di ila salud bueno. Por eso kita stricto kay el di aton compassion talya na mga gente aquel vulnerable ba? No? Who are the people who are vulnerable? It's the lola, the lolo, the little boy, and the little girl who is staying at home because every household in Zamboanga City has a vulnerable member or Yeah, but vulnerable I member. don't see the polisiya that as being very strict. In fact, ben sobra pa kani kita compassionate. Di ba? Sí, oo. Oh, Por eso, eh, si gani Laguna veces ko na di kay sobra compassionate siya na betabu sa palente. Tapos sa hindi kita seryoso kung nila kampanya. Sabi So, el importante gani es que dale kita mira que seryoso el enfermedad y necesita sigue de estricto con el mga reglamentos di aton. No, so I think that is what is needs to be emphasized at this point in time, Miles, no? Correct. It's not a question of sila siya ba abra stricto, tamira yo palta pa kita de paka stricto. Ito, big el implementación del mga ley di aton kung kompasyon pa. So, siguro, ito tayo el kooperasyon tamen mismo del gente. Sí. Di ba? Kabar, tsene pagayot yo ta uwi, ta abla na nuay daw gayot communication plan. Kaya yo man clarify con ustedes, tiene kita communication plan, y ese communication plan, talama kita con ese tiene cuidado, no? Ese programa del COVID-19 di aton, talama kita se tiene cuidado, ahora talyaya se na mga barangay, manada kita mga seminars ta ase, pati tiene tamen kita mga materials, mga communication materials tapone ng mga barangay areas. In fact, yo ya bisita yo na Cacao just this morning, no? Si anda to na mga sari-sari store, tiene kat sila ta dehali mga tiene cuidado poster which tamanda mirak el social distancing, el using of face mask, no? And then of course, emphasizing na aquel mga vulnerable sectors of the aton society, necesita sila mantiene cuidado. Sabi ustedes, any communication strategy, maskin bien bonito ya gayot el communication strategy, pero si no hay compliance del mga gente, no hay lang kel syempre nada el communication strategy di aton. Pero no matter if that is the situation, it does not mean na hindi kita ase di aton communication strategy. Por eso, taimbitagat yo kung nakel mga taabla na nuay daw communication strategy, nuay daw gayot mga policy directions, paltagat el contact tracing. Pabor, let us be data and evidence-based. In fact, chene gani kita 700 contact tracers yapone LDILG y el budget del 2021 the local government chene kita additional contact tracers to be hired by the local government of Zamboanga. Ese hindi na siya dale el national government. El local government ya siya propose. Itali si Aura na di aton 4 billion anti-COVID budget which is pending with the City Council, our legislative branch of the government akin na Zamboanga City. So, my friends, I tarindigatyo gracias con ustedes, no? At siya dale ustedes oportunidad. Repiti lang yung ole, no? If you have any suggestions, recommendations, The local government of Zamboanga, the COVID-19 task force, headed by Mayor Beng, Dr. Elmer, Dr. Dulce, and then talipa si Sarita, no, kanda Dr. Ariola. If you have any suggestions, man submit ustedes di ustedes mga position paper, man meet ustedes, pidi ustedes meeting, or si hindi, man email lang ustedes. We will consider all your suggestions and we will ask you to please join us. Remember, if we are going to have a consensus, it does not take one meeting. It takes one or two meetings before kita man decide. Pati tiyan na kita mga realities on the ground, no? Kasi maskin ablanganin kita, keregat kita, nuay gayot, COVID aki na Zamboanga, na hindi man pwede. Kay el Metro Manila, el national government, abla, oy, akal mga locally stranded individuals, tiyan na tamin ustedes lastima, kere bolbe na Zamboanga. Hindi tamin kita pwede abla, numa ustedes bolbe na Bolbe. Zamboanga. No? So, necesita kita atende kanila todo, no? And as I said, el policy de Mayor Beng is to be inclusive, not exclusive. El meaning del inclusive, if you want to help, please come and join us and help us, and we are open. The door is always open. The local government of Zamboanga, I think hundreds of employees have already been reassigned to the COVID effort. No? Because el mga trabaho na local government, portion of that, yan reassign niya si Mayor Beng for the COVID effort. I si Mayor Beng, tadalegad le priority con el COVID aura. So, el budget di aton for 2021 also is also manada ayuda tadale con el mga gente para hacer largo di la vida, pati ese budget grande el compasión ese con el pobre, pati con el mga gente ablagani kita na frontliners. Chene dale ayuda na agricultural sector, akel ta ase comida, chene sila talama kita siembra vida, no? Ese, that is assistance to the farmers of Zamboanga City. Kasi gani sila se el tadale kanaton mga gulay, mga kumida. So nisisita kita dale asistensya kanila kay para el presyo del mga comestibles ay abaha. Pero tamen kita ayuda kun el mga vulnerable sectors, mga senior citizens. Kasi si Mayor Beng, maskin yan start el na disuyo pagka-mayor, commitment kat el disuyo el familia. Centro del disuyo programa el familia, i mujer, pati el mga bata. So, grande el ayuda disuyo. Chene pale mga 200 million gaha para vaccine lang, no? So, ese di aton mga programa, kay keregat kita man recognize na el problema de COVID-19 ay man extend pa sina 2021. I amo lang yung tapidi con ustedes, no? Hace grande el Dios de corazón, dale compasión y dale entendimiento para puede kita todo man survive. Siya gani yung amigo, tabla conmigo si Edwin To, no? Ablale conmigo, Mile, habla-habla lang negosyo, perdido ya el 2020. Si man survive lang kita kung el 2021, that is already a big achievement. So tapidiyo ko ng mga bisinos di aton. But a lot will have to depend also on members of the council cooperating with this present administration. Kay sabi man kita ko sa necesita ese pondo bien importante para del recubrida del ciudad. Era Miles, el mismo mga konsehales di aton ali, hinataman ta sa dulo con ese mismo budget que talita na dila kuan este tiempo. Anyway, Miles, we are already running out of time. Cuánto segundo lang kita tiene antes de el repaso del noticia. So, can we have your parting words, Samen Miles? Okay. There is, kera lang katyo abla, na numero uno, hindi se deberasa na abla kita mahina di aton contact tracing. Bien alto el di aton commitment na contact tracing. No? El di aton mga protocols na syudad, hindi kita taas e protocol base lang na un opinion de un doktor. El di aton mga protocol ta disidi mga eksperto, manada mga doktor. I regarding ko na kal budget, el cosa lang yung pwede habla, este di mio personal lang este, no? Personal lang este opinion di mio. Ese na di aton budget, ta deha kita kunese na konsensya ina corazon del di aton mga konsehales ali na City Council. Kay sabi sila, el di aton problema, el quien gayot, el grande efecto, el mga pobre, el mga lola, el mga lolo, i el mga ablagani kita displaced sectors na di aton komunidad. Si Mayor Beng, pa-ending LDCU term, el cosa gadleta abla si tauyo ng mga meetings, dale todo ng mga pobre, dale todo ng mga gente, i ohala pwede sila man survive. Kasi kere gad si Mayor Beng, man survive kita kunel 2020 y 2021. So muchas gracias gayot na todos. Okay, thank you very much, Dr. Miles Amsid, por tu participación. Actualmente tenemos esta hora. So, después de ese, el tenita el repaso. No, meron. Alas 4 ya, PBA game niya también. So, pwede PBA, Si Chenuego Aura, NLEX versus San Miguel Beermen. So, siguro tiempo también para mambaybay kita, Albert. Sí, gracias con Doc Mile, no? Y también con el de ato mga viewers and listeners, mga visinos, muchas gracias con ustedes todo. TGIF, thank you this Friday. Mañana, el de atong programa pa syempre na Saturday edition, inuolbida mañana alas 8 del aga, El Cuento y Salud también. Di sa servidor Albert Luna, manmirahan kita mañana. Noning! Magalangga, magapangga, ito do yung mga palangga, no? Ano to yung mga basta palangga sila todo. Todo angga, yeah. Todo langga, angga, angga. Okay. So, gracias. Na lunes manhunto kita otra vez a la 1 a las 5 de la tarde, pero ahora a las 4 lang kita por causa con el basketball. Alright? Yeah. So, aquellos que volver ese tiempo, inainay lang. Weekend kita mañana, planya ko sa DBC para na datun familia. Muchas gracias. Queridos poblanos, por la 4 horas que te queman junto na programa, na lunes man junto kita otra vez. Thank you very much con este Dr. Miles Amsid por acá este sí. Cuéntame de suyo, no? Buen consejo que para con el pueblo de Zamboanga. Y ojalá ese mga na consejo di el abrir también el de pensamiento kay what is at stake there with the budget is el cuandiatun el manera que puede recubrir como un pueblo y donde el mga pobre se el quien el tomó ventaja. Anyway, quedo viviente de Zamboanga, en calor de Albert Luna, de Noning Antonio, de usted el servidor Ronnie J. Tabla, muchas gracias. Na lunes kita otra vez man junto, same time, same hour. Aquí na favorito programa de ustedes, el Dateline Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.